Napier on Friday. Love has been given the green light to return after spending the opening months sidelined with an ankle injury. The White Ferns have demolished Zimbabwe by 200 runs in the third and final ODI in Dunedin. Captain Mealy Kerr played a key role, making 80 in her side's 303 for 6 before taking 5 for 22 with the ball. The Miami Heat's Bam Adebayo has made history, becoming the second highest point scorer in an NBA game. He scored 83 of his side's points in a win over the Washington Wizards. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Five is a number you can count on. That's 10 shoulders to hoist each other up. That's hundreds of miles traveled together. That's thousands of memories made for life. Join a team you can count on. Search Navy, Army, or Air Force careers. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua sa vea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tongawitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. O le porokala me o le ngā ngaifo whaiva malei a taua sa vea I lunga o le Radio Samoa. Ua mawhai o na awi nātu ona o le fesosori mai o le Pacific Specialist Healthcare. Ma le tongawitia o le ngase ngase o le fatu. Ma le ngase ngase o le kanesa I whale mai e lua I Nandi Masuva. I le atunu o fiti. Asia siane I le upenga ta whailangi. Pacific Specialist Healthcare. psh.com.fj. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Yeah. DJ. Every day I'm shuffling. Let's go. Let's go. Let's go. What will I
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Money my love, my language my life. Love was so right. My Orima, you and my Ilbesh, my Gemma, my Ilke, my Heaven, my Love, who will bless. Money my love, my language my life. Love was so right. My Orima, you and my Ilbesh, my Gemma, my Ilke, my Heaven, my Love, who will bless. Wafuri, oe, nue, lupa, nue,
DJ. Every day I'm shuffling, shuffling. Mai whaafi fianga su fi floi mo tātou I le ne fwoi vanga la fiafi. Ia a mei se fwoi o le tautua whaawau pia Radio Samoa se fulurima I vatolu a mo. Ia ma le tātou porklame whanga solo o le nei fwoi ia solulu pole o ngā totonu. O le nei fwoi vaenga o le vaiaso o tātou iei aso se fulu maritasi le nei umati. Lua olu ono o tātou au li mai I le lofa maleanga le lei o le atua vi ia le lofa ia ma le tausinga le tātou tamau le langi e ui na vevesi le lalo langi. Ia I taua piu na tātou wawa ai iai ma tau whaalongoina I lungo le social media ia ma ua iai lea whaino tātou I lea taua. Ia te iloana wa si le fia le wingo le tala ai tātou tatalo pia I lea tua. Iai se teimi whapenao na musu I naita I ta ionei antunuu ina ia lavaloa. Lavaloa o le wawa I aku wakako sa valivali aku le koru ka la I le kau o le pengisingi. Ioe, lua ka la varu, lua ka la iwa sifuru koru ka la. Ia sa ori ka la lesi kam kiki o la lau suinga kokoe ka la kasi. Pauanga le suile kokoe me ka la kasi inga ua umanga uku le ka vale. Lau ta vale la sa tumu se lau lima sifuru ia masalo ngale aku mu le lua se lau ta la. Pe ova tu foi ono o le tau o le pinsini wa tatu I wha moe le alofa mananga le leo le tua se taimi lata mai. Ia o le wha penao na wha umai ia ma wha muta I loa veve singa. Ia pe ona yeine ia tunu o le lalolangi. Ia wa e alua ia le soifuanga ngi. E kauloa tunu unei.
ia ona whaingata lo leo mō tātou leanga a fia ai le si o manga e a fia ai ia le loto I whale o tātou ia pe ona iei le alu lungo kau o loa ia le ngata fo I lea ia o le tau o le pensili ma le tau o pāsese ia mea umae o irunga Awai le wha peu kua ngi vai me o ai kako ka vale e wha ngā le vai e mai e le mwhai ngā ruska var se vai e o fo I le wha lele ia latou o nei vai ngala na pe ona wala ngā tatau I loa ia ona ta ofi ma wha uma loa nei ve singa o tātou iai ia e wha penao na toa file mu le lalolangi ia ma ia solonga le le iai ia le tau o loa pe ona tātou iai ia wha momoe wa e loa le ku ai ngā mingoi ki mingoi e lau ta vale ia pe ona to iai le soifuanga nei ma tau tilo ane ma tangtanga iane e le tau o le pensini na wa iei tātou le teimi le nei ia oi lea whaftai le atua I le ola ma le malosi o le ale ve singa le iei tātou ai o le tātou whaftai le nai le atua ona o le ola ma le malosi o whapenao na tātou maua le ase kako me whai pia whape ke malifua mai whanunga le lei o le tai au ia wa amaka o ngā po ia I mai o le tino ia e oi lava fo ina whailangi le wholaunga o nisi o nei e tātou tau ainga ia pe ona iei le malanga le maliu maleoti ia ai tātou whaano no manu ma te talo I lumo le tua ia iei lana whananga ia te tātou ia o loo iei fo ina I porkalame whaanga solo ia mai se fo inisi o nei ainga pe ona iai ia whaanoanoanga ono tulanga pe ona iei tātou le nevai teimi ia whaamaboe nasa manuia fufuanga mai se porkalame whaanga solo o le nei fo ia solulu o tātou iai ua tutaula le tele o whaamnga luenga sanga patia le tātou tenu malo le usu malo le ngā lue malo fo le whaamalo losi whaamnga luenga ia pe ona iei tātou le nei fo vanga le fiafi male tutua a le radio Samoa se furulima iwa tolu mo se tātou atu sin tātou whaamalo si mai e le tātou porklame e le leima oe ia ona tala me whaasolo le tātou porklame e nisi o tātou musika wala fo le manavanga luenga Ua mawhai o na aura tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi le fale maliu a se alo le atunuu o ese tātupu Funeral Directors I Manukau City. O kalame leimo o e tālo falawa. Isa ia fast furu o lana whai pua tolu si furu manitasi. A o e whaatalitali I le alii e toi whaafo wina lo lātou malosi. Lātou jesi ia e apa au e pei o aeto. I le susuenga I le manu lele le nei o le aeto. E whaatusa le aeto o le tupu o manu lele o le vani manimo. O le si malose iai le aeto. O le aeto mawhai o na lele maua lunga lava. I se maua lunga e le mawhai e isi manu lele o na o iai. Pa bela iai le manu lele lea e whai mapale tui tui o le aeto, o le manu lele lea o le oreva, o le ami o le oreva. E lele le oreva nofo I le tua ua o le aeto, ma tui ma tongi tongi, pe ia futi le ulu o le aeto. Ai whapela e le popole iai le aeto, e tua ia le oreva e whaila na amio. Pau le awala le aeto e whai e alu ese ai, ia le oreva mai lona tua ua po lona tua. O le lele lea I lunga le maulunga. Luma lele I lunga. E o lo I le vane munimo lea wa le maanava I le oreva. O na oso o se loa le oreva mai le tua o le aeto. O le winga tonu lea o le olo tuisia mai e le profeto Isaia. O le tangata ono sai ma whaatalitali a o whea ngai ma ti ngā ma whainga tāo leo langa. E le vale ase taubi. E iai le sautonga ma le manuia I lona muli pea ma whaatalitali I le atua. Ia e tā ua lo tātou mataala ma ono sai I tamai o rewa ia o loo lave mai ia te oe. Whaati ngā mai, whaavai loto mai, po a malava ni winga o lo o te mai ia tātou, mai ia te oe. Ia o le me sili o tātou ana whai. Tātou pipi a Yesu whaataritari, le whaapipi apa au Yesu.
ona tātou whele le iai le maua lunga lawa lata ia Yesu o ina e le mawhai ai e le whili ona o so whai ma toe wha lave mai ia te oe whapipi ila i o apa au ke ruso tātou te while muai ma manatua e le lei mo oe. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whaingata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhaifoi o na latu awinatu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuka City. Alofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Sota umau ile mauta olo utama olo utama Sota umau ile mauta oh yeah le fia fia le fia ile meuma ile mauta olo utama olo utama ele meuma ile mauta oh yeah le fia Olo utama olo utama Sota umau ile mauta oh yeah le fia oh yeah le fia oh yeah le fia ele meuma ile mauta olo utama olo utama ele meuma ile mauta oh yeah le fia oh yeah le fia
through the valley, shadows on my back, heart full of questions, faith under attack. Bills stack high, friends act strange, storms in my life feel the wind and the rain. But I heard a voice say, child, don't you worry, peace in the middle of the rush and the hurry. Door wide open, love never runs out. Step through the word, that's what faith's about. Prodigal child, but he welcomed me home. Put a ring on my hand, said you're never alone. Table set heavy with mercy and grace, tears wiped clean when I look at his face. Everything is alright in my Father's house. No more fear, no doubt. We gon' sing it loud. Everything is alright in my Father's house. Praise pour it out. Let me hear you shout. Everything's alright in my Father's house. In my Father's house. In my Father's house. Everything's alright in my Father's house. Where there is joy. Where there is joy. Where there is joy. Joy, joy, joy. Ela na le tanto por kalambele na pe ona fa fonga bele ni fu vanga la fiafi pasta solia lolonga Yosua. Ele lei mo oe ia pe ona yela na tautua wala fu se fa malasia mo tatou. Ia fa pena ona fa nga solo ia ia fu fonga ia pe ona yeli tanto por kalambele ni fu ia fiafi lona a solulu. Ia fa mo mo na wa mau se fa malo si mata ngo fiele na mo oe ia me se fu le tanto por kalame ele nei ia fiafi se ona fa poponga ile soantaya. Reporti mo tanto lunga la wala fanga solo leo le tanto por kalame mo le tanto tautua ina ua luas formula minute ona talo leo le tu live fitu e ama le tautua radio Samos flime vitolo amole nei fifai si maka ukio le poloka olo ye lunga tanto fio ngau tilo atu le anga imele malava lele fai si poloka vaenga le na la tau fio lo ala la ve poloka ia manga imeye manu kau fanga solo atu I Manrewa le ngata fo I leo takanini poloka fo I nai le nafa itu ia male alwantu I papakula ia manisi vaenga pioni ia afa pia netu ia wala le na papena fela tilo atu I le tule papato toe alwatu I otau le ngata fo le otara poloka fa solo ato le vaenga le na le se fa lave o fa lo mai ia ai ia e mautinoa o le saunga le mu o le mepitu sili ona ave ia I lau fa momua. Ole angai mele motorway se pe ye tatou le off Ramley Mount Wellington angai tu Silver Park le ngata fo Pen Rose ma le vaenga le napi ona angai tu nafu fa itu poloka fo le vaenga le na ia wa manava fa tasi ia tatou ofinga wenga ia ma uia la wale na fanga solo tu lunga GI ia faisi poloka le na fo ia mangala pe ona ye tatou ia Southern Motorway la fo solo ngale lei a slow le traffic pe na ye le ni fiafi ai olo solonga le leile se fala lave pe on report mai pa wa le ia lava la on sai ia ma tapena pena ia I lungo le wala I so se taimi matala I so se taimi e tanga I lungo le wala ia ongolo pisi fa solo ato tatou ona ole manava nga luenga report na mo tatou pe ona yai ia le tatou tutua le ngata fo ile o port klame ia wala fo ile fa fonga mai le tatou tunu ile ne fu vanga la fiafi tatou te mana na o malava ia sa ole fainga o loa te fanga ia mana tua te fanga o loa uma tasi lua malelima e puipui ai le tatou paneta fanga sa o loa te fanga Ole na wayo lima sa Eliane I Auckland Council Recyclables Tamaki Turiki altogether Auckland. Ole Accounting 2000 Limited e whailai au la fonga businessi. Maisi la fonga ili mai ai o le tausanga whale tupe I tausanga uma. Ole au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe e te tau ona toe fo I mai ate oi. E fsoswani fo ili Accounting 2000 Limited I ate oi. E alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo I ate oi. E maua la fonga toe fo I mai. Fafaso tai Bashka Prasad mai fiti Accounting 2000 Limited I le telefoni o lua lua Fafituiva limatasi tasifa o lua lua Fafituiva limatasi tasifa Avia maua so sad Omega ka Diana loi moa Omega ka Sagaleta umofie Omega ka Fili mai loile Omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars.
Esile Omega Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Lawa tulai mai le tatou taimi luas fultolu minuta le toto na tanga le tulai fitu tale tulai fitu yo le taimi mansani o le toi whaasalawina o tatou tala mai Samoa ia pe afa pe nana bisi mai ia te oile tau le valu le tau na le lama le tula sfurma le lue le woli ia taimi mulmuli mo epa antang le tula fitu o le nei a fiafi Patalofa Christina tanu wasa mai melepone i au se talia pa anga masani o le tanto porkalame Amelia Mikaele malo le seifu manuia le ngata fo le nise malo seifu manuia nisa le mafuta mai lungo le tanto YouTube channel ia le ngata fo le se usa le vau polo Pauli yo elu unga po io maka ukia pese fa pengang fa sol sol ma fa fongo se uso Patalofa tu fo le tanto porkalame le nei a fiafi Ropena sai manor se fu manuia mai Hastings fa tele fantasy mai Peter Stowers the man le mafuta melenia fi fero va kupida fa mo nga lava te tamale lei mauliko yese tu solo fantalo fantu le nei fiafi le ulua ia li Luisa fui mono ayu malor se fu manuia tina nga wang mai koko si au se talia le nei fiafi malor se fu manuia ya te utou fa tele fantasy mai se usa tu ofe weta sustalo fatu prada belungo le tanto YouTube channel ya mai lanto umalava pe ma umale tanto por clame ile nei foi vanga le fiafi matanto musika ya wale manava ngalwenga ya ole nei foi ya solulu
ailonga ina uni ulupo. Ole ulupo lama ole ulupo. Hey, ulupo. Na fafifianga su fi floi mo tatou le nei fuvanga la fiafi io ai wo vela se kuka le urupo io aua ke manga ku fa kau va ai la urupo o ngai ai afa pe o ngai ai sa urupo o o le urupo o urupo io ia ka ko urupo o ma fa fonga mai le nei vanga la fiafi ia sui nei lo to wa mio ia o le yo atu tatou le tau malulu Amelia Mikaele Maro se fumruia Tamai ile leitio Nizele mafuta maile ayo kilisho po Christchurch alofa tumo efa taile fata simai Mai lautomi na Savali falusi mai ole tino puta Savali falusi mai ole tino puta Se tu lai mai oele na ete toto mawalunga Tope mai oele na ete mai suka Tato sava vali toa tele la manai O sole la va, o Sofia ai O sole la va, o Sofia ai Ma pela vanai papalangi, ma lato pale koleni Tu mamai na ita mai ti o le kokonati Ta vale nei ma sola, e la ala batau yuta Ai ole popo mamo mai le tua mata Se tu lai mai o elena e te toto mawalunga Tope mai o elena e te mai suka Tato sava vali toa tele la manai O sole la va, o Sofia ai O sole la va, o Sofia ai Samo se fa malo le tau longo Le au eva ua tai mua tu le tatou solo So miti afu e te mawai le ofisa E tau ngofie se fululima tala E tau ngofie se fululima tala A mulo loto sau nei lo ai whatai Savali lemu, savali tele vave ma fa nati Ma le savali nga ua fa seratora Ai sau moli, ai leo se vai moa Ai sau moli, ai leo se vai moa Ma pela vanai papalangi, ma lato pale koleni Tu mama ina e tamaiti o le kokonati
sola e la wa tau ta ai o le popo mamo mai le tua mata a mulo lo to sau nei lo ai fa tai tai savali le mu savali tele vave ma fa nati nati uma le savali nga ua fa sola to ai sau moli ai le savai mo ai sau moli ai le savai mo Savali manuele yo mai oni mai. If you can't do, doctor said no tonga fiti. Come and join to walking Samoa. Make you happy and atata. Make you happy and atata. Tato Savali manuele yo mai oni mai. If you can't do, doctor said no tonga fiti. Come and join to walking Samoa. Make you happy and atata. Make you happy and atata. Ma pela banai palangi, ma lato pale koleni. Tu mama ina etamai ti o le kokonati. Vale nei masola e la wa tau ta ai o le popo mamo mai le tua mata tato sawa vali manuele yo mai oni mai. If you can't do, doctor said no tonga fiti. Come and join to walking Samoa. Make you happy and atata. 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 E alena fautuanga lena mai a sua mai angi sua ma le peste lena o le mea ngai ke maua pe a whapetito anga e te savali ko anga e kolengi e make you happy mai ata ia pe a whapeanga ua maua ia se whaasilinga malo se le ngata fuilia o le toi ofi umai o la e fo ia ngai sau mo o isa muta ngai moku lo fika ia o mai ngai sasa o le fishing tips o le KFC ma le metono ia ma le take away wale se mea ai kuka le ngaka fo ile wa le ko mingo ye vele se vao po le ase si fe au fa bonga lo city pretty mai ia mai enjoy le life o New Zealand ia paku angelo makako le kaimir sama e modu aku lau pe fo le masangi anga e o vakulau kamanga o makuale o fia ia la fa mai vai angi sua o anga savat fai singa fa malu skingo taua mo tatou taua mo soifua maloloina ia ele ngata fo ilia e umienga ko fongo na urupo o yo au kafa e vai a kurola urupo wa faisia ula punta ia ka ko urupo ole wo savari o esa umidea tamatina o esa umidea ta ya ki voleri tamatina o esa umidea o esa umidea o esa umidea tamatina o esa umidea ta ya ki voleri uso tu famine como esa umidea o esa umidea o esa umidea uso tu famine como esa umidea ta ya ki voleri uso tu famine como esa umidea o esa umidea o esa umidea uso tu famine como esa umidea ta ya ki voleri Pasanglah dari tiolok malos, satu tenang malu, satan di mata bahenga aku. Evang asam macam mole aliti, Yesus lorong kau tahu macam kau yang pendurung wanang, satu jauh
masala Eri kiolo malosi Tato te manumaro Sataki malanga vaena Eva asanga tau mo le aliki Yesu lo ranto tau matango le penoro wanga Tato te o ilumago le aliki Eta malosi Tete e o le fili Awala vane e fa avai vai Ia e tau o ye o au au E ao ka e tu mau Ia e tau malosi Tete e o le fili Awala vane e fa avai vai Ia e tau o ye o au au E ao ka e tu mau Te tu mau mapi i mau Oh, te tu mau mapi i mau Satane tango fai e lili u ese u Oh, te tu mau mapi i mau Oh, te tu mau mapi i mau Oh, te tu mau mapi i mau Satane tango fai e lili u ese u Oh, te tu mau mapi i mau Elena si fonga matango fielna so ya pida awa pa umodisi no fatunga mota tu le nei fu vanga la fiafi Rato sifa fa talo fatu malo se fu muia fa tele fa tase mailu le lua ya lilu isa fu mono ayu ya lo fatu malo se fu muia ya te to malo fo le ngalu lue ile nei fu vanga la fiafi male totua ya ale radio Samoa se fu lima iva tolu amo 5 minuto na talo le fitu mai ale tanto peselea ya tatu si atu mulitu fa salawina wa tatu tala mai Samoa Ua leilo wa e aluese nei mea fa pe ua ese te umaya le file momo au le nei ua e tu ilo ufatu ai se a e ana ele fai mai ai wana o ufia inufia ai se loto sa o momo ai o mate lava i leva ai ai Moa soma uma lava Suga o te alofa ya te oe O te mana o mia oe Te ao te o te lata lata No o alofa e susulu lava Ave a foi mava i salsala E pui pui na te oe Suga e ao te alofa ya te oe Te mana o mia Lea timu, lea i se la fitaga Lea e vai, lea i se tala Fai gata le mafutaga E fausia i lo i mata Ua pogisa o lea la Lea i se loto e matala Ua tumu i upu matala Ua malepe a ilea gaga Moa so uma lava Suga o te alofa e te oe O te mana o mia oe Kia o ati o te lata
alu lava. More so uma lava. Suga ote alofa ya te oe. Ote mana o mio. Ea oti ote lata lata. Lo alofa e susulu lava. Ave a foi mama e sasala. E pui pui a te oe. Suga ea ote alofa e te oe. Suga te mana o mio. Amo Radio Samoa. Usimaya lau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Whero i fo i leo ngā tutonu le nei vā yaso whaatalofa ilo tātu putino o tala taulo ngolongo
Iau si mai alau whaafonga. Wāwanoa neire no fō le tofi whaipule o le tu malo palo tau vai maunga tolu, e na ua whaasira sira aloa i aia le whonga whatalai o le pāle mele. Le wha mawai o le sa whiriwhiria e le tu malo. I le palo ta tele ia au kuso le tausanga umawai. Le fionga tai o le iseu fiti ai masu. O le sui tau wā mauti noa leo le pāti wha upufai. O le wha tua i le atua sa mo utasi. I le whai ngā whiriwhiringa a vai maunga tolu i lana palo tala i titi. Leo ua talia nei se aso e wha atino ai. E ono masina o se eide fionga tai o le iseu fiti. I le tofi whaipule ono nei tu malo lea sa ave ai masui whaipule. O le wha awhaletui o le vaianga wha upufai. E pui pui ai a te tau o tangata. Peitai e pe ona si la fia, wa fia suia le pati wha upufai e lango i ai. Le mafua anga o le na wha i unga e wha mawai. Ai to e foi e whai le whiriwhiringa alona i tu malo. Ole amatanga mai o savalinga i no mai a le wha tautonga. Whai masui whaipule o le vai maunga tōku. Sare i mapule tau savali. Masaili manongi ma wao mai fina ngalo lo itu malo ile sa valinga na manino ai mafuli lo la to fa ina ia awai e opongi ia mamon muritai ile fainga malo wa tu la nei lo fiona ile fainga ofie ia le tulanga e pe ona ai. O lau fo i tari tonunga, o le tūlanga whawhaipule, o se tofi o se au auna, mo le i tō malo. Mai tawa maengi o langona, a e sili a tea, le mea wa ta oto ai le whato whala inga, a vai maunga tolu. Le mea lea wa rai ona o uia la umar tūla fono, a wala e te tau ona whatinu. Ina ia whaamalia i nai, le tō whā wa maea ona, whaalele, ia tupu matamari, mai se vai whale tua matausi, e o ai le tupulanga talevou, ia mātou wheilo inga sa whatinu, lea wa o savalia i lea so. A o whionga i le whongwetalai, a mai se o tu malofo whawhangwha mai, a wanginga i lunga le ea, i upenga ta whailangi, ia le telefo yo masal salonga ai o te tau tino atu i loma o le atua i le so e le ai se taui po se wha manu ianga tūranga ese wo foina mai o te whaia ele nei wha i unga fua lava le nei wha i unga e tusai ma le tautonga ina ia tautua lo i tu malo i le mea o pito sili i le tūranga wha whaipuli o mori atu ai fo i la mato nganga wha aftai tele i la auto tapua inga mai se auto talo a o alo faiva lo tu tama whanau whananga mai au whaia malo mo nei masina o mawai atu vere nei lao ni avanoa mori foi whaaftai tele e fionga le taitai o le tua ngai ma le tua mota tu sai ma avanoa sa mato mafutai. O le tuua e le sa se e le tofi o vai maunga tolu o le nofolo nei tu malo i whaalanga mai o upufai o le malo. Na mo waide avano o le suitu si tala ma whaasara lau o le tātu wau au nanga. Le fionga liro mai ava maina vai. E whesiringia le fionga tai o le iseu fiti. E tu sa olo na wha mawai ma le tofi whaipule. Ai mai se olo na wha mawai ma le vaenga wha upufai na tau vai. Le ana manu malo mai ai le palo ta tele le tau sanga utonai. O le kusiri tā ua lava, o le ale tū langa e le o whaamaria ina le tōku whaipule. I le tūolo e sa whai e awa o le e māua. Ia, o polo ke timea umalava, o le maunga tisia i le tūmaro umao Samoa. Ia, lo whaafitai mo whaafisili. Au tō whaafonga fo i la ula unga na whai. E le i fua i lunga ni ulangona. Pe le i fua tia i se manatu. Alo nei sui na fua i le fina ngalo lo i tu malo na whaalia i taimi o mātou whailoa inga ia na o sui ai ma o awai la tō fontanga mai na momole me ala la tō wha e anga e la lango i le fina ngalo le malo ia pe o le mafuanga na ia o le
ole fai unga fai ngata lava na tau no iai maliliu e lolo mafau ole taimi lea ua matou to se tai fono sui tai fono ia au mai le ave ai a me tau no matou saini se tusi ave matou te fa mavai mai ai matou ese mai to finga ia ilo ola tatonunga e fai mata ita ina to fia e vai maunga ele tala fia ngai ele tala fia ngai mai le o ngatasi malo maso o vai nga ile au ala ita ita ye lo tumalo pe fai ai mana au fa se ese mai matou matou finga ia pe ole ia sano ia vai sa wila to to na palo faftai mo fisi ia ole me amonia ia le ese si alo ne me fa nga palo to sona maltino mai o se awala fa ngata ele fa ngo fi ia ele telo tanga to to no mo o tu la ngale na o lobo le o ai pe no fa tu ta wa mani ulangona ini fa manu yanga wa fa manu tu la nga fa pu ko ula fa ai ma au te nga i fa mali le tu la fon a fai o le fina ngalo le pe no fa ilo atu o le malifa ma fuli ia lo tu malo fa ali le nga fa demokrasi e ala ila nga panota ia mai le si awala no fa no fa na le ando fa tino fa nga panota a fai fo se fina ngalo lo tu malo o te fa alo mia ma lo to mawala le fionga tai o li seu fiti ai masu i sona finangalo ina ua fesiringia le fionga lilo mai ava mai na vai. O le fionga ia motu o pua a Seve Henry Papali le sui fai pule leo vai singa no lua. Ua fifiria nei a veama min stalang o lango e tusa o aia inga o le tūla fono o to finga fai lau tusi fa pale mene mo le mtanga luenga o le saifua malolo ina. E fa pena fo i le fai pule tama itai o le tu malo safa tatasi le fionga tunu mafono Claire Taitin, o filifiria e veama min stalang o lango, o le mtanga luenga o tupe maua. O ia to finga faa le malo ona faa sila, e le taitai o le malo le fionga i le pā le mia i le sauninga faa le malo ona faa tauto ai, le fionga ia tunu mafono Claire mamotu poa seve, i le tau au fianga le pā le mene i le asolua. E pe ona filifiria i la ua i palo tala iti ia i tu malo ona faa tino, i le aso fareile ua mavae. Tun mafono motu pua a fio mai al fio lo wali. A fetai le tua wa tau i manul fa moi. Sama se mango, firi se tau tai se poto. O lua mamana. Fa tua i le tua la lua tofa. Fa tua i le tua la lua finangalo. Tatalo i le tua etapa saina. Lau dua fai ngā mlanga i pu fai o malo. Alo fangi e le tua, mia mau le malosi, tino le nganga me le mawhau. Tātou te ngā lulue whātasi ai. Pailo leo fai mawhonga tā mo mori o fai ngā malo, afio maia, matala maia ao, le tātou ngā lulue whātasi. Le fionga i le pāle mia, susunga la audi o le mali atoa le ua tea polata e wafosi. I se vaenga le na sao nuanga i le sao ninga wha le malo. Na wha tauto ai tofi min stalango lango, o le sui fai pule o sa whatatasi, ma vaisinga no lua. Wa wha iroa lau te lei dei se marienga ua mai a sainia, e le pulenga le universitea o ao le tātou utanuu, ma le sui o le malo o saina i Samoa. Wofo ina i e lea malo ni avano a Sikorasipi, mo whanau o le atunuu o lo o ina i tutonu, o le universitea o ao Samoa. O i avano a Sikorasipi, o le ama whai o na mawai le avano ai awa o ina ai ni whanau o le atunuu, e wha manu e ina ai le wha ilonga tikeri, po le arts degree with a major in Chinese, ma le avano a Sikorasipi ofo ina mai le ampasa o saina i Samoa, e tutongi ato ai awa onga i tutonu, o le universite moni whanau o le atunuu e wha manu e ina ai. O le tamai te ipura o le universite o Samoa o to e tofia, mo le isi tolu tausanga, le fionga tuifu i saa patila a mosa, na sainia le marienga wha mautu ai avano Sikorasipi, ma le li ampasa o saina ilo tātu o tanuu o Fei Ming Ching. E ese mai i avano Sikorasipi, i le fisoa soania saina, o lo ofo ina ai fo i Sikorasipi mo whanau o le atunuu, o lo awina atu mo avano Sikorasipi a o ngai, i universite i tutonu o le atunuu.
O le fesosoni o le malo Australia tu sa marselau 5 miliona tupe Australia e pe ona li patia le fa sa fu atu e fesosoni ai i le atina o le ta'alonga le kapia tunu e pe ofiti tonga ma Samoa. O le ale aini se leni e tu usao i pulenga o le ta'alonga ia tunu a e fa o ngā e fa tupe ai por kalame mo le atina e ina i le lei o le ta'alonga. Wa fa ilo le fuafuanga i sili poti le leitio New Zealand. Au talia i nei au se talia ni fuafuanga pulenga. O le lakapia ia tunu o le Pasifika ia nga i ai tāpenanga mo le whaatino ina o le anfeso soani. O le afu i se le ni tele ua fuafua e whaale le iai no fuanga o lo oawa uinai le ta'alonga lakapi. Whapele una ia o le whai o ta'minusanga lakapi taito fitu. O le awivi o le whaatino ina o le so soani au stalia e le imai o na tapena. E pe ora talia i nei ni fuafuanga e tu inatu. E le pulenga le lakapia Samoa, Fiti, whapeai matonga. Talai o le o ngā tutonu o le vāiaso wheloa i pea, Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaunga ngana fitu aso le vāiaso. O le nau whai ana whaafonga le tātua tenu le toi whaasalawino o tātou tala mai Samoa. Sau ni ema whanga nātua le tō whau tanga vai e tipi au tanga vai o le sui o le Radio Samoa lo ngā lue ma tautua mai le tātua tenu. Ia, wala mafoi le tū whaatasi o tātou tala, bai la mafoi le aso ngā fua se ia pa ia ona aso wharaile o vai aso te tasi mo le tui foi le whaaftai ma le whaamalo. Ia, i a tātou au ngā lulue, wala mafoi le tū whaatasi o tātou tala mo le sila fio le tātou tenu me lo tupu i lo whanua. Ia, o le tātou tenu o Samoa i le nei vai aso. Se isi ona whapaponga le tāra walu le aso atai. Se mali tātou proklame se vainga le tātou tala o le tau. Ia, le ngata fui leo le kalena o whainga whaiva, ripatia male ofisa wa i tau i au kilani. Ia, matulanga pe o nei ngata i whalo le tātou tenu. I le o ngā tonu o le nei fui vai aso. Langi le leile tulanga le tau mo tātou i le so se furu iwa tikiri leo wa ilo na malu o le nei a fiafi pe o nei ei lua se furu male tolu lo na mawhanwhana po lo na vevela pe o nei le tano le tau mo tātou. Langi le tano le tau mo tātou le aso na le la se pa e mafoi i le wauli e a matulanga pe o nei ai le matango fio le tano le tau le nei aso. Aso antaia lua se furu male tolu tikiri lo na mawhanwhana se furu male ono lo na malu le alangi le fo le tano le tau mo tātou le aso antaia ufa ngā solo antu le aso fureile lua se male tolu se furu male lima lo na malu langi le fo le tulanga le tau mo tātou pe o nei ai le fai ungo le nei vai aso. Sa uni sa whainga malanga mo le tātou tenu o Samoa. Tu maula pata inga ia matulanga pe o nei le lolo wao le tātou talo le tau mo Samoa. Palasi le timunga le telo taimi le ngata fo le atu whatau tau. Ea le tulanga o le tau mo Samoa ma le ngata o Savili manolosi nisho vaenga. Tu mau pela pata inga mo le maululunga o sisi o sami le ngata fo lea. Ea o nai vaenga pe o na pua oa inisho taimi. Whanga solo atu i le a wauli le ngata fo lea o le a fiafi. Sauni la sa whainga malanga mo Samoa la langi le leile tau pitai. Ma tele lava fo i na palasi timunga nisho vaenga. Tu maulo na vevela tulangaina. Luas furuma le iwa tikeri luas furuma le lima. Lona mo lano pe o na ile tano le tau mo le tātou tenu o Samoa. Ngata i whalo le tātou tenu sauni sa whainga whaiva na lawa mo lewa noe te alua i tongi lau ofe a ele i o tātou le tau malulu. Se furu fitu minute tas furu le tai ao. Suar ngata i whalo au kilani mo malia le poa na nei le tolu minute te as furu. Ngata i whale o ne hanga, lua sumare tasi minute ta le tasi le waweao na pe mel ngata i whale. Sua na leilai le toioro minute ta le tasi i le a wauli. Whanga solo mai a mātou nei manu kau het sa le whai mai valu minute te as fruma le lua i le a wauli na pe mel ngata i whale. Sua i le a fiafena nei le tosfulima minute ta le tasi. O le no whanga wha se enga muri mai pingi le wha ilo mai se fulu wha minute te as fruma le lua i le a wauli. Ia, na sua mai le ngata i whale tue maumali atu i le lua sumar wha minute ta le tasi i le waweao ia le atu e maumali atu e le ngata i whale muri mai pe o na wha ilo mai ele official wa ai tau i au kilani. Ka lena le whainga whaiva langi leile aso whea lolo tai ao langi leile aso wharaile aso tona i asase i a pa i le aso lua o le vai aso a sau. Ia, o sa waingana talo taumar ngata i whalo le tātou o tenu le ngata fo i leo le ka lena le whainga whaiva ripoti mele official wa ai tau mo tātou whaanga solo i au fufuanga o le whai ungo nevi aso.
le o fanga manu i ululu o la au awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona le asao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tau fitau muli le atunu. Ua whaalua i talo a sau. O se tasi le nei o fio anga e matua soata pe tele ina maa ma papa o na ele. Whapea le tala a o ina toto manga. O se ngalu nga tele le taulanga langa ina o papa ina ia maua le ele e toto aitia pula. Whai mai a o ina matua mawhawhai le manga o pū lava na o lai talo ua whawhai. E toe sunu i lava i aitia pula, pea uma o na una ese talo. O i lai mawai le alanga upu lea, o lona winga ua toto whaalua le talo e tasi i le pū lava lea e tasi. Ua whaalua i talo a sau. O upu e whauwhautua i tangata ina ia tausi pea i tū maanga na masani mai ai ana mua. Ia, po ni whainga ni a inga ua masani ai lava la tau ia. E longo puia li ia tupea li ilu tātou a inga ianga e masani ai tātou ia sofa penei. A wale suia fua o no wa inga tangata. Ele lei o na whaalua i talo a sau. Ua masani lava tātou i tausanga uma e whai kilisimasi i le a inga o le olo matua i sa wai. Ia e tausanga fau i le a inga o le toi ina i le pata uporu. Ia pefa fo. Se wata fia lava ina ua maliu atu si lo matua. Ai toe whaalua i talo a sau ina ua toe no nofo le toe ina. Ma le uso pito ane i ai o le lo matua. Ia ai lava ono le lofa i matau tamaiti ina ne i alualu e se isi fafine ese. Ua whaalua i talo a sau. Manuia lau whaasongal ne yasu. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kas futialo. A wale suia le ngila ura ule kio. A eva mai le se fulu lima iwa kolu. A mo Radio Samoa. Bevela a. Ooh.
sei la lae oe ua tapu vai tasi ai Tia umotu tele o pule ano uma isa la fai Se uia I fale vai lau tau singa ia to ale tai tama ole lau mua Se I ai uli mai Tulona ia hoa Malai o tapa au A fifio ai tia Lo manu vai matino usi Tulona oe malai ta Susu ai sua Tulona fo I papaloa Awale malelenga Tamasei la lae oe ua tapu vai tasi ai Tia umotu tele o pule ano uma isa la fai Se uia I fale vai lau tau singa ia to ale tai tama ole lau mua Se I ai uli mai Tulona o malai fatu O tua o fui fatu O ele fale fia Fapea le tua Seu manu filma pauli O le fale salafai O tou sa se e ono O le uta fetalai Tamasei la lae oe ua tapu vai tasi ai Tia umotu tele o pule ano uma isa la fai Se uia I fale vai lau tau singa ia to ale tai tama ole lau mua Se I ai uli mai Tolo tamauli Olo sao I le tai Malie o le whaalongo Malie mata e ai Pauli malo foi ala Malo tau langa langa O lau matati a Mimitai o le anganga Tolo tamauli Lale ua se e ane I le tai Maa e au whainga Pei oe o se I ave ai O maa unga ua whaatafa E tu oe e te saua I le vasa malolo tonu Ma whaaea I la tawhio anga Taunu ulo sa E tuta whaatonga A whe te mai moa I lo utauranga Matali o si au sua I se whanu sea Maua so se whinota Pe amana o mia Tamasei la lae oe ua tapu vai tasi ai Tia umotu tele o pule ano uma isa la fai Se
wha ai lau tau singa ia tō ale tai tama o le lau ua se i e ai uli mai tama sei la lae o e ua tapu vai tasi ai tia uma tu tele o pule ano uma isa la fai se uia i pale vai lau tau singa ia tō ale tai tama o le lau ua se i e ai uli mai Accounting 2000 Limited, e whai lai au la fonga businessi. Mai si la fonga i le mai ai o le tausanga whale tupe, i tausanga uma. O le au wala lea e mawhai ai ona toe maua tupe, e te tau ona toe fo i mai a te oi. E fsoswani fo i le Accounting 2000 Limited i a te oi, e alo ese mai le tutongi o tupe e le te tau. E fsoswani fo i a te oi, e maua la fonga toe fo i mai. Whawhaso tai, Bashka Prasad, mai fiti, Accounting 2000 Limited, i le telefoni o lua lua, Fafi tuiva lima tasi tasi fa. O lua lua, fafi tuiva lima tasi tasi fa. Eva mai pea i the radio kasi lima i wakolu a mo. Au ngā tele sunga mo oe. Lewa tala titi le afa le fitu o le teimi masani ia mo le whamorianga o le aso whanau mo le aso soifua i le so. Te afa peo le solo o aso whanau o ne walau mali a tau ia tolu fitu tansilima iwa tolu le tanto leina le watatala atu mo oe. Whamanuia fo ilo aso whanau mo lo aso soifua ia i le aso suma le tasili ne yo mati. Lua o luono tanto le mai i le lofa malanga le leo le atua. Fai fo na mai lo whamorianga i lungo le tanto Facebook page le ngata fo leo le tanto YouTube channel. Ia ma le tanto email o le on air and radio samoa.co.nz maua le le tanto whamorianga las whanau la soifua i le nei a fiafitolu fitu tansilima iwa tolu le tanto leina pe o nei Italia se tanto wala au. Te whatalo whatu leu luai a li Luisa Fuimono Aiu e te wanti maiava malor soifua manuia Cecilia tuinga mala alo fatu whaatele whaatasi maiti na ngā wang le ngata whoilea ia o i lato umalawa pe maumale tanto por kalame tau tua filoi rapasan alo fatu ia whaatele whaatasi mai e seta tango moa lua le vuka whaatawi malo le soifua maruia ia le ngata whoilea sawa le lilio alo fatu whaatele whaatasi mai ile nei whoia fiafitato leina ua te tala mo oe mo le whamriango le aso whanau mo le aso soifua. O le tanto email o le on air and radio samoa.co.nz i le tanto whamarianga le wa tanu mai lungo le tanto email. Vi ia le tua mamana i le nei tai au fau o na ua aulia mai le atali pele ia baby o saia a raiweka te lea le tasi le nei o tausanga o lonola. Ma tau te alolofa tele mo oe le atali e pele i loto. Alofa ngia e le atua ia sanga whaamanuia tele ia te oe le atali pele ma ia sanga whao popo nisi tausanga se tele mo oe e au nai le atua ilana ngaluenga i le lumanai pe atutusa malona finangalo. I truly believe and trust that God has prepared something absolutely amazing for your future. My lovely son, love from your spiritual parent pastor Fatoete to Ave Fuimono and Eseta and the whole family, especially your spiritual family and Church of Showers of Blessing Worship Center Church at Port Auckland, New Zealand. Love you always, a baby Osaya from our heart. May the love of God be upon you
always sana baby osaya fa tele ya manuia foi le nei foi a fiafia manuia foi le aso fa na le atali tasi tausanga ila so Talo for tanto wala. Ia o taulima to whae ono. Soifua manuia taulima. Se whamon o Villa Gongeida sa whangau se o whinge rei Australia i Canberra. O lua sului wangei ia whamangui akulo a whangau pēr maua ngei a salonga. I eile tua i meo ma ke whaia o anga kolengi lau pāronga. Alo pa o taulima tu lima talo to paeon. Alo pa. Taulima alo fatu manuia le soifua so a fine le nei fiafi. Ya le lei olo mau pelo wa vandoa nei tanto se kode to le tanto familianga o le so fa na mula so soifua ya a ole I se e tu le tanto por clame tale tanto peselea ya e fa manuia ma wolo fatu le tutua ale radio Samoa mo oe ya lingata foi le ina to malava ya wa aulia mai le so to wa so fa na ma so soifua tolu fitu tan silima iva tolu. E nai se kone o te toe I ona wha matafi fwele mwha mai le tanto wha mdianga o le avanole na watu mo o wha mdianga le sfanau mla soifua ile nei fo ian fiafi. Lelei e le aso whanau le ia o le ai o le sfanau nafi ia lelei. Paula nane e tanto aso whanau le utanu mai e tau le lofa melanga lelei o le atua ia mai le pulenga mla uwhenga luenga radio Samoa se furulima I vatolu amo manuia tele ia o tu aso whanau maso soifua. Mai lupulenga malau whengaluenga radio Samoa Sfulima I tolu amo ia lo fatela tumo o tomu whamanuia le tue tu aso whanau o le nei fwanga o le afiafi. Watu libi inga ile tua Sawia Ina pati ya O tolima O to O nuku o malava Malevi inga Maia Alalanga tuia Ile tua le tama Alanga maleo Olisa oloto sana Alanga maleo
Jesus, hallelujah. Clap, clap, sing Jesus, hallelujah. Alanga balilo, olsa, sana. Alanga balilo, olfia, Ola si fonga man sango fil sungon fa fenga pasta poni for the team malisi no fantunga motato. Ola fa te balanta umalava ya sa fa ilunga ina ile so to wa so fa na ma so soifua mal pesele na ina pati o te ulima ya mavivi ya tu ile tua wa ulia mai o to ya o to wa so fa na ma so soifua ile nei fo vanga ole a fiafia mai se ole te tua le radio Samoa se frulima iva tolu amo. Na ia tātou whaasila silanga leo tenu mai e tau ia ona whanga solo fono le tātou tautua tārawalu. Ia whaatasi maile sunga le li malo le malo. Tūmanu wao siki a siu ma le tātou porkalame o oe male tū la fono. Awane ngalo saulo mingo le tusi o le songa whaatasi ai ma le lolo mingo le vao filifili. E mawai whaalupenga o Samoa isi sifon tutuila mamanua. O nisi o tāla tu o Samoa o ala ngā upu le matawhai o ia le matai. I le whainga o le whaalawlawe pe o le whaapuiponga, ma liu o le oso singo a inga, whesila whainga o Paolo, si i whaaloano whaalangingo le kalesia, ma le tele o le ngangana whaaloalonga. Fitu se furu tālalo na tau na le ofisa lava o le Radio Samoa i le tolu pātolu o na Hope Avenue manukau e te mawai. Mo nisi whaamatalanga, wala au le lua no lua tasi lima iwa tolu. Lua no lua tasi lima iwa tolu pe tanga iane i le shop Radio Samoa .co.nz te whaima iesau oka. Ainga sa lua fau le pito nu o ta fito i mangiangi. Ma tau te whaatulo watu i au pa ia sau saunga ta Samoa o pa ia lava mai le vavau e o i le wha vavau. Tulou na lava. Ai wha pito au ngafa le nei wha salalaunga i le ainga sa lua fau le pito nu o ta fito i mangiangi. Wha whetai le nganga wha mawhanwhana o le atua le tama. Le atua le alo ma le atua le nganga sa. Ua tafi e sei nai le ao pongi sa aufiti ai lo tātu ainga. Ona o le tu ua o le malo i se tasi sa avea. Ma wha tama o le tātu ainga. Ua iai se fina ngalo le afioanga. A le afionga i le taitai fono. Ma le laulau a fono. I le awa tele ma le whaaloalo e whaasile silantua i le paia ma le mamalu o le tātu ainga. Mai se Paolo ma ngafa o lo sema ma sau. Ua malu ai lo tātu ainga. O le awhataru ina le tātu mafutanga. I le aso toa na i lua se furu ma le valu. Tolu lua o luono. E le itu la se furu ma le tasi le tai au whaia i le mota. O le afionga i le tai fono i le numela wha pe Salo Place Israel le otara. Whaamole mana tua mai lau whesoa swani ma sau pleite mo le tau maftanga mo le aso ua tu upoina. Whaafetai o le teitei fono ma le laulaua fono lo sainia le tātou whaasila silanga le nā i le nei whaiwanga le awhiawhi. Mafutanga alo matama whanau a sale au mua i au kilani nei. Whaasila silantu i alo matama whanau uma. Alani nei nu o sale au mua lo alala mapapa a ao i so o se tafau au kilani New Zealand. O le awhaia le tātou whodotanga i le aso toa nai aso sumar whao mati i le toa tusi Valu Hour Street o Tahuhu. Ia pole o Tahuhu Rugby Football. Club e le tula se furmare lua nga i le tolu i la wauli. E wha mautu i nai fuafuanga mo le whale aonga. Primary School le tātou nu i Samoa e ala i se tusi sa tauli maina. Tali tonu i le alofa wha soa le tua e tai atu iai. Lo o tau soi fua ma so mātou neiola i le aso ua tā o ilunga. Mo nisi wha matalanga, wha so tai le whailau tusi le numero le olua o, wha tasi tolu, tasi fitu tasi. Olua o, wha tasi tolu, tasi fitu tasi. Wha awhetai o le tetei fono, ma le laulau, alo batama whanau a sale au mui au kilani. Lo sainia le tātou wha sila silanga le nā, i le nei fo i awhiawhi.
Ya manatu na Paulana ne tatu fasi silanga le watanu mai ta ule nei fiafi ya male tanto por kalame me sole tutua al radio Samoa se furulima iva tolu amo disi vanga te fia malam matidi ai ile tanto fasi silanga fayo ne vala mai ile luo no lua tansilima iva tolu luo no lua tansilima iva tolu sfur tolu minuta na tale le valu tan valu le tanto por kalame o oi male tula fono. Taua ve faatasi o faigata Fagalo nei mafauga Pe aisea Le alofana ve ale mataua Faavae A oneiua avea mateua Mamae Amma vai o timuga Uala gilele Te aese le pogisa Nailo meuma Oni asu alele O asu amasei Fa ile tonu eilo alemoni Olo alofa Olela o tuma o pe aloita Le alo famoni le fa pena o na uiga Le nei la lo lagi u atumu i fa o sosoga Ia te patau la i tau nu o manaoga Amma vai o timuga Uala gilelei Te aese le pogisa Nailo me uma Oni asu alelei O asu amasei Fai le tonu eilo alemoni Olo alofa Aise le pogisa Nailo me uma Oni aso alelei O aso amasei Fai le tonu eilo alemoni Olo alofa So
uinga o tau waranga whanga Aia atu susuena Aua e aso i lomita Kai ngalo ia o elei o whipe a muro mena Awe lonto fie ua e amafua matanu Me fua wano sarona Oe o le puna le panona I leo leo e o Samoa Pei pei a oe nai noa lau tau tonai Leo tia whai mapine o si o tofi Ele so sofua oe sami Sei lo mai ani mano si ale matani O atunu kole a sei tui ale petine ai Mama se amenga pe ata pulu pulu I mawhatasi O le penino tia whau, pe o nei e tātou whawhiwhianga su whiwhiloi o le nei whuvanga o le whiawhino o te ono minute le tutoi ona tā leo le itu le valu. Ia, pe ona whailo atu o le tau le valu o le tātou porkalame le nā. Ia, o oe ma le tū la whono pe ona iai. Ia, le vsosoni mai le sunga le li malu o le malotu mana wau siki a siu. Ia, pe a whapea o oe eise vaenga o lo e sei tia i le tū la whono. Tūlanga tau sala, tūlanga tau whamasinonga. Ia makulanga kau o le fasia va o kou makukua ngai whaianga mea he mawana le sosona le tātou porkalame pa tāle valu ia matulanga pi o nei ele tautua ale sunga le li malu le malo le nei fuwanga le afiafi iei se teime le afiafi ne o la utausanga le sunga atu manvao ina ia te tala le laina ia e fsosani mo le tātou porkalame Felelei e pepe se fia fia ya soma Ao itanei e alu matau toai O uma fau faunga Lupe o levau se ilele maia e te alu maletali Moli la utusi e te moli mauina Lo uno forma le tangi Moli la utusi e te moli mauina Lo uno forma le tangi Le maua sa umoe Talu le manatu sunga ia te oe E te whao malo I o uma whao whaunga Watasi lava oe Malingi lingi le mu o loi mata ma le whaano anoa Fai matali moau I le whano anoa Uala vai a lea e fai matali moau I le whano anoa
ia whai a oni a pau e lele atu ai le toa sau o te saili lau pele ua vea i le atu lau lau mai mau o fua fuanga sa faia ua le tau lau o loa inga natu i alo ufatu tofa o elo au o loa inga natu i alo ufatu tofa o elo au te wha tu lima ma wha poilo tuanga e whai ngata oela u tau sala e solia mai o ele ele sa la u tamaanga mole au a wha sei ta la maya Satala mo ita Se eu fa'a tuluina Ma o na manuina Ini penina E fa'a wawauna o te wina Se sao fala lelei Ma lie matala ai Le au a fala ua me mea mai Le tonga sai talanga ta A ua e tatala I lo utangi sa Sei tatala maya Satala mo ita Se eu fa'a tuluina Ma o na manuina Ini penina E fa'a wawauna o te wina Te seu matato anga Ua whalawa lea moa Ua ngoto lou vai au tinga Lau whalo alo se pala lau maia Le au a whae tasi lava Mauna o te wina Satala maya Satala mo ita Se eu fa'a tuluina Ma o na manuina
Whaawawawna o te wina. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Maona manuina. Ini penina. E whaawawawna o te wina. Lewa tula mai le tātou teimi I le wati le nei whanga o le awhiawhia le ua te ala titi le tula e valu. Ia ma o le tulanga peo nei le tātou porkalame le ua whatasi mai. Ia le sunga le li malo le malo tu manu wao siki a siu ma le tātou porkalame peo na masani ai. Le tautua le Radio Samoa se furulima Eva tolu amo. Ia ta ilua vai aso ma whatau taia le tātou porkalame. Ia o oe male tula fono. Ia peo no whailo le teimi ua sola. Wa umawaenga e whapenaona e tia I lalo le tūna whono. Ia masano la maua se teimi e whapenaona te tala I le tātou laina. Ia ma tala noa mai leo le tātou atinu. Ia ma whaasoa. Me se waenga e te fia whaafsidi ai. Ia e li sunga le li malo I le nei whanga o le fiafi. Whatalo whatua tu manu wau. Mano le ngā lue. Mano fo I le wha malo si whia mngaluenga. Ia peo nei ia le niva yesu. Maro le tautua tunu, le tula ala fiafi, e whape fo I le whawhaanga le tātua tunu. O mea tātua whaasara langura nea fiafi po whia lava se tawhana nei e tunu, ma le tawhana nei ki lope lo mo mea tātua whaasara langu. Ia, malo le whalau, malo fo I le tau watai, a mese lava ona pa ia le atua. Ia, ai le mwhau na whaangalo ina, ta maanti nā mātitua. Lato whaia le whaiva o le tapito po ia leo alo ma tama whanau o sio tātua tunu, o whianga I ma whaiva alo whini. Ma iau pese ia re kaunkoe kanga pese. Mere rea nenga kaure o ia sunga pola waini de whalema. Manganga ia kere o pese ni. Mantu watu manu wau. Wa fiafi whapene. Fiafi whapene e whapena ona. O mai se au mga ruenga le tātou watanu. Ia o mau whaisina teime ma futa il ta mamartina il whala. Meisio le whanau. Ia, e wot fa vesi la fiafi. Singa ko langa vesi lo la fiafi ona fa le tonu fo ile o le tulanga pe oni ilva yesu. Sa orlina. O le silea vaenga pito silion ta ua. O ngai fiafi maru de la o mai. O le fili le o le sia vaenga fo le fio mo foi fale a o te mi maru nei. Ia le la felo ile tunu o ia martelo tatu ai. E fa fele e tu tatu tunu ni tu la fiafi. Sa we Venne fiafi wha mani toi ia le aso whanau o si ua fine Rebecca Moira a shu o le solo a toa ilo na sumar tolu tau sanga. Ia I wha mani anga le tui a toi a fine happy birthday Rebel. Thank you for everything you've done for our family and you are a blessing to mum and dad and the rest of your family. Ia, vea ne fiafi whawele toi pa anga masani. Ia, a inga fo I mawolo o mo meritato por kalamere ne fiafi. So lava se tafora ni atu ma neki lope me se foi tina mātua ia ma ta mātua si o mātou ainga ia e whape foi si nei o mātou nu mana lo whanga e le ngata ia tau nei e kawanga whamalofu la ingor tina o ka miki ari I sau whawhele ia tu tātu tunu ne fiafi e le taru tonunga sau sa e whamaongi nungol a wala malungo tula fono neva yaso e merve yaso mana ia leva yaso e saolo lau tanga a lela wa ta uro le vai ngale le fa ma ni lungo le awala ko ngalo ila kom le fo wa si le fia o le malava le le fo wa si le fia o le malava le a asiki ya am fika fo le ya fa pe e se lau ta valo leso ya ele a nganga e lu se fulu le nganga alu se furu a kilomika o que le caria la mo yo shalo pe we ta won mla vale le a lo suga sa o le to telo ta tu o lo vala au mai ma fight mai inicio sala o la to mo boina ile wala mla vale Wow, ngā puna na whewhine a maruru atu la tunu. A whaia ke si na fia o mauala usala kokongi. Mana tua.
La wala le alu atu fu ila le I pui nui le ia whanu watan. Yeah. O le manino ia o awala ia mawhai nui lolo iai. Whai mai e iai le vaenga le olo iai. Yeah. A le ti lua, e ti tonu. Yeah. Whai mai le whamtalanga le tū la whono I le ti lua leo. E na o le taa vale, o lo iai tangata e to o lua, pe sili atu foi, e mawhai o na alua lako ka vale, I tātou lein lea po le awala lea. Yeah. Ai a saulo wa titolu, e tau mai iai na, e le kauria la ko o lua, e na o I lātou o lo I tutonu le taa vale to o tolu, pe sili atu. Whai ngō fia I o le vaenga lea. O iai fo le mana tō le atunu. E luaku kako sale. E kai se lau lima se fu. Wha maruru le atunu. O tū la whono uma te tōno le atunu le neisa. E le o whaia le helmtanga ruenga leo leo. Wo uma o na whaatitia e le pāle mene ma nise o la tōlo o whaia tātou tū la whono. Ai wha malo sia lea. Ma whaia ngā I o inga na ia pui pui ai. E le mtanga ruenga leo leo. Au ta ye per vaenga le atu mo va. Ah, le malai vale le. Masani no o fai le matu vaenga. Pulia o ila walu. Ya. Ai wangi mo oi. Ka ilo iai. On me masani na. Ai mai tawina la ia ka vale rente o malai vale le atu mon va. Ai se vanga na se tangata Fulia matua, waiea matua runners for you to ina malo matua. Masano po se le over le ono se lau kikile over ono se fu. Ai lo malo lo si pe finger wenga. Ya masali lana o faile au la ki fo I. Mara ke lo leo a tanta matua ia. E o ai le speed limit. A o longa lave. Ele fo le behind na ile ro ka va. Ele kua kisingisia. Fika na atu manu wau a wha pepe no whatita I atu. E tilo mātou le lua se lau mon tupu ta wari leso. Dira, ma dira. Ele ngaka ngā alu ta wale lua se lau ngai o le international. Ia ngā kilo fo ile I le domestic. Masalo e lua se lau ta wale leso. Ngai kango le fika po le ale kua I ngā alu e kia lua. Paisa mai a koso ka vale ni markeni. O ola I le vaenga le malai vale le. Fa solo atu mele le pampensini. Le alu le ngai ole international. Ku a ku vaenga. E fa pupunga solo I ngā ia ko vaenga. O kere ka uala I tanto tulu me ko kele lafi kele. Wa o masani ele mato vaenga. E pa wale la kala fa ila vaenga. Alu a sare maua. Wa maua. Ele ko kongi e kampangia la usana. O siawa nga ai nga kongi. Ar tulanga le peone tau. Or ko kile yo ila to e solia ia le tula fono lo le T2 ma le T3. E mana tua sau o lava tau e lava fau e sau no. O manga ala ia. Ele ia inka vale leo. A ua ia me poeta. Yeah. E ke amaka kua I pui nui I papatoitoi. E ngale mo so o isa la seu manu. I le uso I la wala lea. O lo iai a wala ia. A wala o le pasi. O le ti lua. Ma le ti kodu. O I fo I la le vaenga le pui nui. O le manino I o le whailo I leo lo iai. E amata tu I Lampi Drive le vaenga le ma I pui nui. E mai le fitu I le afiafi. I le si fiku lea. Il fitu le taia, il afale ono le taia, il fitu le fiafi. Po le hala varkai mi olo iei. O ina, e le mawhai ona e whaonga ina. A tato mga ala ia. Tu atu la o le taimilia. Pule la oi. Peke whaonga inga, peita iani. O lo o iei la vale sawa wha atu la whanoina. E te tauana e ustai. Mana ia, manino vangana. Manino vangana. Pe finga usala mai. Au kongi kongi la pisi ek kongi pe. Hau ta iei al vangana le a tuman vau. To tele le tātou tunu ue la tau te a whea ka paka ka vale rentals. I on malai valele. Al international I male domestic. Ka paka ngei. O lo monitors umai camera. Ma o ka paka foi nei. E tau lai lau ta vale pe a wha pe e ke paka ai. Se I vanga nā ai ia au a inga o le au whengaruenga. E mawhaila o na iei le fitu na inga. Ai ele ova tu male awhai tu la ke pakai.
member so le tangata whingaluenga. Ai o kangaka public. Tumon vau e masalo le masina le na te atune ko kiki o va kur se fulka avale ngo polo kaio. La o paka o peia o la koka paka. O fiola la le. Au tangata umanei. O tangata tu Samoa. Nariru. A ka fai aku la ye fasa. Nga kau fa ali mailo le maso. Ya, marira. Ia, o le vaanga la le na ia malama lama umai ia tātou tunu. Ko ke a whea ka paka lea. O le laki ia o le musu inga o le nganga o le akua. Ia ngai musalemi ia ngai le ia ngai. O laki ia o le whai o la uroku le kai au. E a lai ona o le tali atu se tali e ke ongo ikai. Ia o le tali file mua. O lo iai no fuanga. Wo umo na whaia e matanga luenga po pulenga na malai vadele. Le ta ua le waiting area. Yeah. E paka le iailo sa e au noa masistongi ina. Yeah. Se e vanga na sa mo ue lu kongo vaenga leo lo paka i laka na malai vadele. O inala e te tongi na ai se fi maule fi foidia. E le sau le kanga le matanga luenga leo e aru sa ola vai le pulenga o malai vadele. O leo lo whaanga yo i tata malai vadele. Lo no winga. Nei vaenga la itia mo lo sila fia pui ai o male mawala usala poloka lo sa e sau ia mo toso i tatu tavale tatu tu truck e serfa ngo fio vaenga i pui tatu tunu wa o tulanga na tu manwa e te tau ona ai ia le vaenga le o le tatu malama lama i me uma malama lama i vaenga ia ele se me la iona afa ina oi tulanga tau so le tula fono ia pela ona ta ia i lungo tulanga i o ka paka ma lungo a le awala au to telefo ila to paka fulele le tise ipo ma tu man va pe na ile ta por kalame na ta tala no il vaenga le e kinga nga le pi olo vai ala wa paka el ka paka le ka wonga e paka ai matautia foi le sala tu man va ia fo ko nga paka sa ole sala le wa yer kimingi e le yer fa mo kingo i lo le tunu o le taimi sai enga se la ni masful o le ko fixe la ni masful ya ka ko abi alu marco con el vaya so fa fetai le malo ai se a o ele ke malo o ele ke fa le kia ele tone paka o le manino yo paka nei fa mauti no le paka nei mo ilato o lo iai mana onga fa pito o le si fo i vaenga pito i sile na tau. Mo i la tolo i eimana onga wha pitoa mai e wha atanga una paka ia kako paka ia. Wa i lau ka. Yeah. A le eisau ka. E ono mau i lau sala. A e fika wha mafufau i sa mua i tūlanga ne uwhai e na malo i a suinga nei. A whai o se tamā po se tina matua o lo i eimana onga wha pitoa o lo wha onga aina ia na fo fatava po le wheelchair. Ai sau oi pakai. O le whangata ia sau ma le whafunga le atunu. O na whaisenga yo inga i se mamau i pakai la tauni. Ai o mai o mua vai le fo mai whaiala ko whaka. O lona winga. O paka nei. Sa moa. A whaia ke si la fia i te le maua i mana onga whapitoa. Ma i tu ngā o le tino. E le o iai fo i sau ka. O wafkanga pi olo vai pesa vari i se marka kapakari. Amai mo wai na fixe na uli hasku. Ngei e vili mai la, o iei ni sor tato tunu o walau mai. O mo o langa sala i whemai. O kere i roe mo se sala, pepelo. Upu moni ale o whamtala le whewhin nei. Ngai ke aluaku o le makila kila i o le lanu moana, o le lo le tato saima le whaile i lo lo i e. Po le lanu sama sama. O lo i ai le tangata i lungo na fōwhata balvale po le wheelchair e tau mai e iate oi na o i la tau o lo i ai mana onga whaapitoa o lo i ai fo i kāt po o pepa ia le ua batu ele malo e mawhai o na paka i a le o le whaewe waulau o ngā e sau e paka inga e le whaapes fulula ia le a whai o tamaiti e ino mga koe mwhenga paka inga e le mwhai fitu se lau limas furu tātou sala lewa iai o le whautuhanga le tātou tunu uwha molmole i austa ia vaenga ia. Mana o tūlanga na pe o ne iai ia le whaafonga mai le tātou. Tā ua tele vaenga ia tūmon wau.
langa kele ngo ka va ai ke tanto tenu a mesia ia no fanga ia shopping center ke la kulo ngai vango mat pakanga ti sei po im kwale ko ingalo ya o en po fembe o iro ma fofo ka sa bari ma ka lo alo nga e kinganga ila ko la e ia ile mafu anga ya la yona tu ma fai pakanga mo ila tu e ngase ina ia fa ngo fia ala ma lo kwa ka ko e lo ska ko paka ala kwa paka ngala ku lo kanga kama ku kum fa kad kari ia onga oso lo fa di o le ri de kanga kare paka o le si vai ngo me tau no fer tato tu le anga le ku ngu e fai konfiki o saur kanga kai le ma Amerika ko ka le tu ulu ngolan tabal ai fa ngai isala ui mau ki ngo ai mau wala usala pe fa mauni pe fai mai e lua se kone lima se kone o e paka inunga i o le taimi e tu wailo sa i e le kakau unga ku kakala lau fai ko o mau ki ngo e paka mau walo malau sala o lona winga e fai ngo fie o na mau wala usala ai fai ngo fie fo o na alo fie susu a fio lau o fionga e ke paka i le paka e te tauna e paka e tu ufa avanoa tato paka nei mo i lato e te tau na paka fengo fie ia mo le sila fie la tato tunu au te fa se al mtanga luenga leo pe ba ku lo sala nanga pa walo mtanga luenga mtanga luenga leo fa malo sio tato tu la fono ma sila le saungo le mo i lato le te tau na paka i tono tato paka ale e paka se mana Paftaia tumulva tau tele vanga nei tau tele wa ke fa le ango ye ia ai alwa la sisi vai ngolo sele ni on fa le tonu le ola pati tonu lo ainga ia ma me fa penaona tatu wanga ia i fa tino ine tonu tatu ainga me shone tatu fana ola se tala mai ile tulanga tau vai le tonu ainga tumulva o le sile vai nga mauti no ale no o mai le fia nei e tati tala no ai o le upumoni o lo fa tupu la ia e ini vanga tau o tata no le fefin nei o wal si de fier tatu tunu ona e faisi to tiro tatu tunu le na mala o mai le vai asole nei mal version se va tunu no mo ta por kala melen fai e to e fia mala malama inicio fa tununga ora za leolo o mai el tanga luenga leolo o mai el tatu fam sinunga e winga ia ila tolo o afia i tonu a inga i sawanga ma ila tolo la to faia sawanga i tonu a inga o la si tala no mo la vai le va o matu ma fana o no lo ia le vainga o lo o afia ina i tatu tangata mo o pomoni asa ona o le mana malama lua ia ona o se sasi fo iwa iai manatua e iai le vaenga o le tūlafono sa malfa fonga le tunu e iai le laina i le mawhai ona kolosi le tunu i le vao le au ina o le whanau ma le sa wa ina o le whanau upu whaperitania discipline ma le peace manatua e te tauna mana malama le tunu u le vaenga le o lo wa o ina le o lo walo po lau whanau ia e whamele tūlafono e mawhai ona e whaonga ina se ngā yoinga use of force e te tau e te whaatino ina i lo walo pe a whailea o lea ngā yoinga e ono tau fia mai e lo walo mai mua i le lamatia lea o lona soifua ma le saunga lemu po le soifua nisi tangata kara whakai kai sau ka aloka miki ka onkulis ka miki tu lo wal whafonga la tunu malangai fi wa misa la kau ka ilis ka miki e wakulo o e po e se lona nei file kalia mawhai o le ue whairenga yoinga le e tau fiel ta matitine ma le whairenga yoinga e ono la mati e saunga le mu le o liskangaka lua wa whaia mahalu la akola wala ka miki ona e whairenga yoinga mankue e le taim fu le apa koni makua kaka se mai malea male wala ia ona pole o no tamititi fu le e fa tonu ina fai ke sila firenga yoinga le fa sa inga se fu le e ma fai ona e tala no mtanga luenga le lo pe avili mai e nisi e mtanga luenga le lo ma fa mala malama le peita yane sa mo fa fonga le tunu
a fai o aku ka mai ki le fale ele ai se vaenga o la makia se for kai mira o so lo wika ngo foroso o nga sasar ka mai ki ma fa manuali al tamatiti e te le avano e te onu la vele vea ile fa msinonga po le tulafon ai a fai wo ye se vaenga wo ilo au ilo walo a wo ye se vaenga wo lipotia i se tas pa wale la fautuanga le tunu a fai o ye se mafu anga tatau na e fai ai ia e fina wi vaenga o lo winga la famtalanga ona ye le taimi tatu la ve i matu samu ilo kaku mangaku o le ngai inga le o tatu fai e o ina ile fana e tau fia ile whanau ma le tele o whaafita uli peita ian. O le ngai o ingalinga e ono a fia i tātou i le tūlafon. Ma wo so soan so staim. Ka kalangoro na i le lau tele. I le vāuru ngali. I le vāuru ngali. O la tātala noa. I nisi o whautuanga. I nisi o tūlafonu. I nisi o polo a inga lea wa au mai e le mtanga luenga leo leo. Male whamsinonga. Ina ia pui pui ai o e malo ainga. Ai sea. Tele o tato tunu lena malau mai on vaenga momua. O yele vaenga o sa yele tunu umtanga luenga leo leo. Bo wala au mai umtanga luenga leo leo i le vā o lunu ngali ua misa lunu ngali po ua misa foi le whana matua. O yele wha o ngali ma ua kupure vale. Ono atu lunu umtanga luenga leo leo peita iani. Momua ele o yeise wha maoninga. O le ufinga o poa o kere po o inga e poa e kere poa o ona tilo le tanga luenga leo leo e fa maka e se ma se ava no tele ma fai ona mo li ar kanga kale fa msinonga mana tuala mako kilo lo a fai ele ini manuanga ele ini fa mauninga ona avatu le tanga luenga leo ia te oe mo mua a fa pe o ule piko silinga whawhika uli tono lo ainga. O na maile mtanga luenga leo. Ia le poloa inga lea, e ta o le police safety order, le ta o le PSO. O le poloa inga lea, po o le poloa inga lea, mo le saunga lea muma mtanga luenga leo. E mawhai ona avatu le mtanga luenga leo. E fua i leo onga o le vevesi e. Ai leo ieni wha mau ningo se wha o ngādi mama soli ngātu la fono. E mai le vāo le lusu ma le whai tūla, i le se furu aso. Ai sea, o le valea, e mawhai ona tu watu ia te oi, ku halu koe mawhufau. E aru ese ta mapo o tina, kar whakai kai a whapelo ua man kanga luenga leo, or ki ngale piko isili a o ngā tulou wale ngana whaingo whiola whaonga ina, o ngā makua makahako solo me o le whale. Ona tilo leo le vā, o le mtanga luenga leo, siu wha Britania, o le a Crystal tangatale, por kangakalea, le piko isili o ngā malumaloa, le piko sili o ngā whakupuinga le vivesi, e le loka inga nā oe, a waku lor whaspepa le ia te oe. O le police safety order, po o le whaatonunga mo le saunga le mua leo. Whapea kia ki oe tina, o le pepa lea, e ki tu ua ile ia lo a inga le pōle nei, a le lusu mo le whai kūla, e se fulu aso, e fu i le vāle, lona winga, e mai le vāle lusu mo le whai tūla, lua aso, kolu aso, lima aso, si aso fulu aso. E watu la mtanga luenga leo ia te mara whatununga le ia te oi. Ia e ku uar whale le kaimi lava ngei. Ka penga mai me ke mga omia, e te sila fia, e te mana omia, i le lua o le kōlua so pe fia. O le polo inga nalea. E ia inga. E saona e so tai mai i lo to lua. E sa po waifo i lea wa abako i le whatununga lea po lau whanau. Mo le kaimi le wa batu ia te oi. A whapeo le lima la fiafi, a whapeo lua aso. Whakua umane malosi i le lima la fiafi i le asalo na lua. Whaingo fia i o le ona lea. O lo nawinga. E le whaiwhainga e anu lo wa inga i po fiela e ke ngofo e whai i lo wa. Vilia ko wa ia i sio kou so kalongo ki. Vilia ko asia ka maso kalongo ko e whaamaria e le mwhai. O lo nawinga. Po loka umalo so ta inga, o tof so ta inga. Po loka uma vaenga i le mwhainga e koe wa aihe. Mo le umilo wa baton tanga luenga leo. Whai. E te le usta ia. Loka lola o tanga luenga leo mo le o le whamsino. Whaingo fii o le vaenga leo. Umalo aso i o whaatu la fono ina. O nga e koe fo i mai lola i le lea.
i lo ai o le fo inga mai la le la e ke ko se ko fa ves o le e te sa o to fai au fufuanga ma tu tala noa ko fa le le mea uma a wala nga i mo lai fai ngo fie ia la ia o le vala le o vesinga ai a fai o atun tanga luenga le lo e fa maunia ua iai se soli ngā tū la fono e fa tino ina i fa o lima le au ngā lo le polo inga le ai loka lo oi o le taimi lo la e loka ai oi mo lia lo oi le fa msinonga o lo na winga loka oi nei ave lo oi tono tatu sela e fai e sau malo longa ona e tu la i le fa msinonga le aso so oi pe a fai lea o aso le vai aso a ave oi le afiafi lea o le aso o le stona po fa pe o ke anga se fulu o yo le lua pe te a fulu fa la fiafi o lona winga e te tō whae de tātou sela i le pōle aso tō nai ma le pōle aso sā ona e tū la i le whamsinonga i le aso ngā fua pe a whailea e leo se aso maloro a inga ia mo tiri whia letino e te tū la i le whamsinonga ona e alu loi le vaenga le ta o le nofo wawaia on bail o lona winga sa moa mo malfafonga o ila e ki kilo ai mai le va o le tolu masina nga i le kausanga pe o vatafo o le a le mawhai ona e tue feso ta i ai lo a inga mai la tau na a fia i lau soli ngā tū la fono e le mawhai foi ona e tue la talata mai i le fale lolo nofo i la tau o lona winga e ke le avangua e o atu le mtanga luenga e leo e whai siaki i ate oi le mea leo e ngofoi po e ustaia a whai e te le ustaia wa e vili, wa e text, wa e ar. Loka fo ila ile oi, on koe ku fo ile oi lumele, lumol famsino. Te le i o la afianga i le bao a inga. O le anga o le a afia i ma le whanau. Pe a whailea, o le a e nofo vava ia, mo se te miumpi. O le ava ngō fo ila lea, o le a batu i ma fautuanga ni tanga ruenga reo leo ia i la tau wa afia. E whai ai leisi poloa inga, lea e tā ua o le protection order. O le poloa inga la lea. E lua vaenga mo siri whiera tinu. E le kuringa loka o le mkanga luenga leo leo. A whai wau le wa a fia sori ngā tūla whanona whai e lo tō lua, tō lor whaafonga le tinu, e le whape ngā se kuno le leo le whia. A whape tu, e wa tupu tono lo ainga. A whai ui se vaenga, ua e le polenga o lo tō lua i lona saunga le mu, mar saunga le mu o lau whana. Bili lona mkanga luenga leo leo. O atu whai whaataratano anga, whai fufuanga. E le loka la, tatala noa, pe loka pe le loka. E mawhaia i la lor tū la fono. Ona talo sanga lola i ele ora tina, mo le poloa inga lea, e ta o le poloa inga o pui puinga. Protection order. E se la whaing tālo a inga lea sa malwha whunga le tunu. Wa le asoa o ke apalai i le poloa inga lea, avel whamsinonga. Onga o mailo la i le mtanga luenga leo, mai le whaatanunga le whamsinonga. E au mai le poloa inga lea i a ta. O le poloa inga la le ia kia. A where ilo ka, tātala noi vaenga ia a. A where ilo ka u a leo ma le poloa inga lea, o lona winga, e te tau na o tu ualo u whale. I le kai miale nga. O lona winga, vaenga mua. O mea umalai kongo le whale te lor whaafonga le tunu. A veanga o mea ia e mana o mea kai mire ia. E au maila le tolu masina. E ke whinga winga i le poloa inga lea. I te tono le iwas furu aso. E ma whainga e whinga winga i le poloa inga lea. Pe a whai e te sila fia. Ma e tari tonu i le osa. A whai la e poloa inga lea. E koe fo i la i lumal whamsino. E whai e le soa lau pulenga o le poloa inga lea. I le vā oe. Ma le tina o le a inga. Ma lua loia. Pe wha maungia pele ai. E lua me tupu. A wha maunia. O lona winga, o le poloa inga lea, o le a ku mauai, se ia o oa, tu lor whaafonga lea tunu, mua, i le aso e kea, e ke mariua. Lua, se ia vanga nā, o koe aru ia loutu o lua, koe kalusanga, po o koe kalusanga ave ese. Ai talia e whaamisinonga, o nā ave ese le, ai ale ai, o lona winga, e ku mauai ia, se ia o oa i le aso ia. E ke whaako whaile ni langi te loulenga, nau whaongai ne whawhaingo fi. Ke le o la fianga o le
o le polo inga le ka o le protection ora. O iei nisi o lapi whau e sau no tu manu wau. O iei nisi o lanto sita ia le tu la fono le nei. Masalo wai, o le naunanga o le matanga luenga o le saunga le mu. Mariro. Ai o le tūlanga pe o na mai tātala noa le tātou community. O le tūlanga e tele i na mai tauina. E kasi alua aso, koe alu ki ngā ni mea i kama. Pe koe alu le kama i le mea la i ki ngā. A o le ua soli e le tūlanga fono. Mantua fo i tu manu wao le upu tu sao. E le pule ia le matanga luenga le malo le lua ungali. Ai ai le vaenga e tu vai lua le matanga luenga. I le ungali i e whainga i so. Sao le. Se mai sa fo matalanga le vanga. O lo i ai la tau o sai tia tu la fono o loka matanga luenga le leo memoria. I le usta i o polo inga nei. E iei vaenga le ana o fautua ina i la tunu. Wa afa pe wa ule wa mai polo ingalia. O le wa lula ngo fo sisi a inga tu lo fa fonga la tu no asa. A ko sa fa finga ia kia. Lo to lo ia tia. O la fo tu wanga ia la toni. Vidim kanga luenga le. Ya. Vidim tanga luenga le wa ma fa ngo sa le ia tina la inga ia tia pe te sa le tama la inga tina la inga va pia. Ia wiki pa pole pe palengo o vaku. Ninga ba ko maro. Eka awe te tali tonu wina. Usi ta i pea oi. I le polo inga le wabatu ia te oi. Awa e sauru ki ngā la inga pe sauru ka maula inga ia ke oi. Whai meilu ke oi. Ai a maua o mtanga luenga le lo. E le moria ia e moria oi. A whai o la e o le a sau le vaenga le no whanga le te no whai o la o whautuanga. Bili mtanga luenga le lo. Se wha mono muli. O le e le polo inga le. A o le sau lea. Le sau ta maula inga e kam whai e make kalango pesa fo e ia le vaenga e ma fai ona ave ai se fa tonunga mtanga luenga le ia la toni a fai ke de uskaia e ngo modi ai la e ma fai la ina o nga ave lo lau tal sanga le il fam sinunga o le sau war fa finga ia ke e ia la vaenga no sai tia i la to e foi vaenga mfena apalai e fa le au nga ina ai lo po moni sa mo fa fonga la tunu o le polo inga le mo pui inga polo protection ora o la u fa matala ina i se upu fa fa ngo fi fa pui oi i lo lava mauka po lo lawa po lo fali upu moni am upsa tal fa te mai le protection ora lea o le tina por tama le unga le ora le wa mai kia o le tangata lo afia wa o le kali morianga ia po le ora le polo inga le o le kangakaranga o ia le marisi anga i ko kongo lo ainga kare fa kai ka o le usa ni tina la inga a mai le pep wa mai fa msinonga le pep le ia kia o ia le polo inga tina la inga wa le lo nga lu apala le fa pep le polo inga le puinga ia marielo ke ngofo kongo le fale mo ke ngofa kas a fa pe fai ma fa mtalanga ma karonga markinga la inga fa pe markinga la inga kedo ali fa mal fati o ke kuwa dunga o ali fa mal fati a o le ustai boloka un tanga luenga le momoria pe fai fu se matara no anga martina la inga ka wo solo ko kango kongi se ipu se mea pe kango fu le nga isi ngo foa ma faisa fa mkalanga tulo le ngana la fanga ko yo lo ko po no moi pe o ke pala vale fo e lo kaya o lo winga la fa mtananga ua e sai tia ma e far pui i te tonu o lo lava ainga o te fautu a ina o te leo le tunu aya o e lo polo inga le sa i disi no fanga i ke alo i lalo le polo inga lea e ma fai e le o loo a fia una talo sanga le fa amsinonga mo se polo inga mo mua me totino e au fia i le fali e au fia i ka avali o a lava me a fali e ma fai foi ona unga kalosanga i lalo lava i al polo inga le e ta o le property order e ta o le furniture orders o lo no hinga lo wafu sisinga sa iai o le a pule ai i latou i lalo o le tū la fono i mea umaya
Pe fai mai au le fale le lalo lo wingo. Ai lalo lo en fen apala ye tina le ma aver tau sanga le famsinonga ai mai ye di pule ia ia. Pifia. Ke le la fale to. Ke le fale. Mai mau tau tinga. O le winga le la famtalanga. Mai sa mo ma le fafunga. E talia e lo ma fau. Le ko ngā polo inga lea. Ia i lātou o lo o whaia sauwanga i tutonu ai. Wa fiu fo. Wa fiu fo inga i tina, fiu fo inga i tama. Ma whanau i e ko ngā winga. Whai lo le polo inga karia lo ma fau. Ai a whai e whai le polo inga lea. Ongo se awala se. Awa e whaia malo mautino ma whase ina le whamsinonga. E le maanga ia la le vai. Mai e le taimi. E le kaimi. E ongo maua i oe. Ma mōri e ilo oe. I se awala se lo e whaia le polo inga le. Alo na winga. Ke le i o la awhianga o tātou ainga. Ai ese fo i le tā ua. Mai o te whaafetai fo i le polo inga ne o lo whaongaina. E pui pui a i le to o telo tātou ainga. Mō tātou mātua me se fo i whanau. Mai sau wanga o lo tupuia i lātou. Ska mai wha mamala manga ne de vainga ne. Mane. Manga ne ta o le polo inga o le puipuinga po le protection order. E ese le taua. Ia e le vainga fo ta o le trespass notice. Ia. O le vainga lea e pu lea o sau. A peo ka ue ma e le leid ka mafukanga o whainga uowo e le fie e ka uinga uinga wha le manguia o whaonga o wha alia tia te oe. Ma ile koe manga o koe ruaku i lo lao po lo maota e ma whaia na e whaia. E whaia e te tonu o whawhainga luenga, e whaia e te tonu e kālesia, e whaia e te tonu o maftanga, e whaia e te tonu o ainga. I le vāle o whainga wo. Whainga e whaia e protection ora lea. Protection ora lea. E ma whaia na e talo sanga i mtanga luenga leo leo. La tu te whaia le protection ora po le polo inga lea. E whaasa i na ai se tasi. Ona toi alu atu mo i lau pisingisi, i lau ainga, po te tonu fo le kālesia mole lua tausanga. A whai lor vaenga lea, a whai o ngei apala iei, e kupu angei, mai e ao ngā le polo inga na, i le teimire nei. O le kaimea lako e sau wai lisi kaimi fo lele au normal o whai atu i ate o e te sau. Loka o mtanga luenga le lo. Peita iani. A whai ua umono o tarsanga le poloa inga lea o trespass notice. Ai o koe vili aku, uso ia maria fo lo loko a wapa koe leo le poloa inga iake oi. E le se me pole, sau ka whau. O le taimi ia o te evatu e le whaatananga i ate oi. Whaale au ngā roa vaenga lea. Kia ilo la pisi tulo wala whaafonga le tunu. O lau whautuanga mo i lātou. Aue ke se e kia. Ia i lātou o lo whai mai sau ka whau. Lea. Whaamau ki ngō leo, i ese whaamau mongo, wa a vide tangata le leo leo. Au i ese whaamau mongo, o lenga vidi aku le i le iakia o koe sau, o lenga tekse ku iakia. E se le tau wala vaenga. A pēno tau, e lua tau sanga. A umaru lua tau sanga te mana e toi whaapopo, e mwhea koe whaapopo. Ai a wha, o le kaimi lava pe whaapele a tōle lua tau sanga, a o le taimi lava e te veri whatananga i tangata le na a veri pola inge koe sau lula polo mauka. Whaale au ngā inga a koa. E se la tau wala vaenga lea. Mōre se rifia le tātou tunu. Ai me se lava le vā uso matua whaafine o mātua ma whanau o whainga wōpo o nisi fo i wa ise vesi tono lo ainga ma kere koe manga e koe oa. E ma whaiona e whai ai lea. Le polo inga le tau le trespass notice. Tantala noa tu mon wau lenga e tā ua le mele o le whai pui le whale po le home detention na. E le whape fulele a e home po le home detention. Nga e pulele oi i me ke whaia ma me ke anga i. E mai tau watu tō telo i tātou fulele e home a pe e pule ala ko ele ia e lo on e kusa pe ke ngofo fale e ia ona ai ainga. O le vaenga le ta o le ka o ka ko fu le no fo o fal pui lo lava mo ta pe ne ta o le home detention. E ia inga. Mumua. E ia le ko nga ngofo fal pui tono lo la po lo moka. E lua suma le fai tu la o lona winga e le ma fai ona e alu ese malo la po lo moka. E nga kai ko kongola tu lo fa funga la tunu. O le pa lo moka. O le kaimia keske po i fa fo marta to pa ma o le vaenga fo ilia. Le ma wele waki fo ile le la lo au po lo vai.
I. O le kaimi hala ke o so I fafo mai le vaenga wo umona whaatonu wina mawhaia. E le masigi, loka o mtanga luenga. Ke lo fatu mon wa ongi me yera ukama se waki wa pe. Lo ferwa ima le maru vaenga. Le ai le fa pega se. A mai se makai wa ska la ukama o ke mai yera kambanga ke ua. Ai peta e iai fo inisio ai pe afa pe avela to sanga fa msinonga. Se fa mo o ke fainga luenga e tausilo wa inga ya manisi vaenga. E wha maoni ai, whai mai lola I ele o wha mkalanga al wha msinonga, wale lei, mai le fitu le tai au e fiku le afiafi. O le awala le ke ui e ke aruaku wai I. Mai le whalawhainga luenga, ngai le whalawhainga luenga, ma lo toe fwoi mai, o le whautuanga le atunu. A wofo I ke sau e koe awhai sisi mea. E maua le lei oe mai e le masingi, maua le lei ale mea ngai awhai. Rona winga. E te tau ona e usta ia le taimi. E le wha apeo le lima le fiku ai aru le ai. Lai whai mai le nofo wawa ia ia inga nofo wawa ia. Fitu I le tae au, fitu I le afiafi. E mawhai ona e alu ese mai I le te o le fitu. Ai le te tau ona e tuwai I tu atu o le fitu. O lona winga. Lima ke le fiku fuka ese marwhare lai okay. Pero se fulu pola whai kula fo. Keru ese ai. Ia e o mai lou fale. Le ka inga fiku. O le manga yo le maua vanoa. E maua vanoa fo ile leo e whaifa tau mo e fo mai. E le whapela fo le pei o le tūlanga le loka ilo I le whalpuipui. E makua le ia sevangoa ke sa wifafu. A loka la o le whale po le home tea. Te le la vanoa paul me whai o le usita. O le usita. E te tau ona usita. A whai. Wanga o mei e le tala no ina mtātou. Ki o so so ma. Fili le ka avale le whale mai. Pe o ma se si o lo a inga I le whale mai. O na au mai le o se pepa mai mai le whale mai e wha amau ni e po se li poki. Sa e I tutonu le whale mai. Ma sa wa ai o e le fo mai. I le kaimira. E se re tau o le vaenga lea. O lo tupu le vaenga lea sa marfa whanga le tunu. Te lo o tātou tangata o lo la vea masai sai tia le tū la whono maloka ine tunu o la tō lau mamauta. O le kaimia mai manino I o ia inga. Pau ai o kaimia whainga e aru ese mai kaimia whaatu la whono ina. Mo e mai. O ise vaenga. Ai le whapea mai. Ai fiarua e ke vai au wo le hai. E iei fo le ai si vaenga. O le nofo wawa ia lea. E iei isi ona ia inga. E sa ona e tango fia le ava manosi. Sa ona e tango fia le whala wasaina. O le whautu wanga I le atunu. Manatua. O leo ua iai le malo si anga ua iai fo I vaenga o whao ngā ina mtanga luenga leo leo. E mawhai ona siaki iai oi. Po e tango fia le whala wasaina. So o se kaimia ki ke ia tūma mtanga luenga leo leo. Mai whiuna lau palungi. A wāre pia. Ia, wakul vaenga le siaki iai whala wasaina. A siaki aku oi ai. Pe kasi lau mongo whangu pia. Pe kasi lau wipo, pe kasi lau whangu, pe kasi lau pusa. Ilo kawe. Aua le mai maua wanoa nei. Maua wanoa ia leo amai e mtanga luenga leo leo. I lalo le tūla whonu. Leo amai e whamsinonga. E te tau ona e usta ia. E te nofo wharpuipui e fo ilele tunu lo laopo lo mauta. O lau whautuanga. Whao ngā wanoa ia e usta ia. A wake re uska ia loa. Mau ki ngoa a velo o e tunu le wharpuipui. Lusi a toa le wanoa. E se la le tā ua vaenga ia. O e tā ua vaenga ia I tātou whamsinonga ma le loka le whale. Samoa. Ia e mātala ma e mautinoa. Aso ma taimi manofuanga. O lo whai e lo whamsinonga. O la whautuanga a whai o le ua umana mai se pola inga manitanga luenga le a whamsinonga I lo whamsinonga. Ia e mautinoa o lau mata whai oi. O lo wilo leo le aso. O lo wilo leo le masina. O lo wilo leo le taimi. Pito silo na tāua. O lo wilo leo le nofuanga e whai e lo whamsinonga. A whape misi uma vaengangi. Mautinoa wa iele tu sai mo oi. E loka ina o mtanga luenga le leo molia e leo leo staia. A whai e ke leo maukingoa. Vili la lo ia. A whai e leo i seo lo ia lo i lau liko ei. Vili le mtanga luenga leo leo. Vili le whamsinonga se whamon ke leo maukingoa le lea solo whamsinonga. A whai e ma whai ona e sau luma o le whamsinonga po luma lo fisau leo leo.
e sili le nā matāua e whaingofia ai, a wau ke rei lopo o ele ke viri ma telefoni po o sistanga tau le a whaafuringa pei oi, o lona winga e tā ua lo wa fio mai, susu mai rumar kako official mtanga luenga leo leo, e te whesili ngi ai, po le halaso lo whamsinonga, a le mau mako system, e le official o whamsinonga e le maumal mtanga luenga leo leo, e ke alu siaki e vaenga ia, a wā, le tau fia ma le puipuia mai oi, mai le lava le vetu la fono mo ele alu lo whamsinonga. Malo, whaftai atu ma wau te lo tā ua te le vanga i o tātā tala noa ia ina ia utangia mai le tātua tinu, le ngata mo lou le lei. Ia ai mo le saunga le mufu o le me sili le nā mataua. Ai kau kuru me lea o le a mai o le polo inga le matanga luenga ma le whamasinonga. E wangi koe alu wa ilo to lua pēa whape o lea i se. Ai engi imo i le fiafi. Ia wala ngar fia kama. Wala ngar fia. E ko anga e whaisa wanga ai ang pai uska i whams i kula fongo wala nga lo tupul vaenga lea. O le to tele o le tata o tunu wa a mai whaatunu ngal mtanga luenga leo leo wa a mai whaatunu ngal whamsino ai pe e wha le hangu i pe le ango i vaenga ia a vaenga ia tu longangana e koso i o ka kofal pui mana tua o le kaimea ke whai e sori ngā tū la fono waru ese mamalu si anga mai ate oi mala tele o ai ate tau i ate oi e ke vai e lu ainga o le upu mungi anga pa wale o le vaenga tu lo whaafunga le tunu o le ale whaonga aina i lawa i ate tau o le keimi ua o le maka upul whamsinonga ma mai e polo inga i ate oi o whaalea nga inga i lawa i ate tau o lo wale vai lu ainga le ai le ala kako wole la lo vaenga o le tūlafono ai se a o le puipuinga sa o le tele i o vaenga o lo sa i ele atunu ona o avanoa ua tuu ele mtanga ele whamsinonga i tangata ai waku fo i whaalea nga inga i avangoa mua ko e akua koia koe whaatino le sori ngā tūlafono lua wa luaku wa male usta ia ke ia woloka i FM o le woloka mako onga ele ke loka oi wala ona loka oi mamodia ona wele usta ia ai on sai ma e ustai i vaenga o tūlafonu e ile kei mika ko ke whai ai nisi o soli ngā tūlafonu no le taimi o le ita ai le ma whai ona talia e whamsinunga malmtanga luenga leo le kaimi leo lika ai mawala soifua o le ala lea o le kaimi wa e whai ai se mesisi whai e loa e polo inga whatanunga ni e mai whamsinunga malmtanga luenga leo e pui ai o e mai lo to e whatinoina ai pui ai leo lo o afia mai le to e afia e se la ka wo mai ngale a wo fo e kere wa o e che ke fa pia o le wa sai kia a en fo vidi la fanga o e ta ultina la inga ni si o mana onga e te fia mana o ni si o vanga te mana o fa ko kinga mai o fo a mama e koso ya o ai se a manino o ia inga no fo va ia fa mai ia inga no fo va ia ele te tauna e so tai i leo lo o afia directly tatala noanga tu sao ele ma fai foi ona e fai nisi o awala e te fiso o tai ai o awala nga Facebook text o lo fai si o lo ainga ele fai o lo nawinga poloka a ko arka ka so ta inga le o lo to tele tato tunu mai de vai asona nei o mona ave le fase a ia ilato o feso ngā tūlafono ia ilato o atul mtanga luenga leo fa maun ia o ia ile so ngā tūlafono o la ufa ngā solo famsino ai ko yo manga ko ya mai kon ka o yo le mawangia ka kon menga tumono lo mawa o le fa no no o lo afia le to te lo tatu tanga o ke ka usa o ku ia ke o samo o te le talia ina so mana onga e au mai e tua lau mata upu pe a whai o ni sa wanga i tonu a inga o lo a fi ai oi tawa su e la si leo leo e kia leo ke whai a weke vidi mai a kia a wale upu moni e le ma whai ona tupu lea vaenga mai le ma whai ona o whai no tala noi nisi o alo ma whana o le atunu une nei vai aso leo o aku o koi o le whamsinonga leo yo tala noi wa watu taro sanga ila to le na afia fa mo mo manga e mai fa fola mga
Ua whaaru whisasi ai la I ma fau o ala ma whana ula tunu lo tunu mtanga luenga. I la ula sao e tau na whai. Ula via whau tuanga na whai. O le ngā luenga le na. O le ngā luenga alo ia. Pa wale o lau ngā luenga e whai. O lo walu mau wha mau ngai wha mau ni ai. I o whengi vaenga o umang ka pue a ka tulo whaafunga le tunu. Mau tinolo I ai manu anga. Umau ngā whai wha mtalanga. Mauti nolo I ai vaenga na e a fia ai. Umana whaifa ia whamtalanga a lena whaira so ri ngā tūla whono lea mai ia talia a lela koe lako kaya mai wafu. A whaia kupur vaenga lea. E ta umai ai e leo I ai se papolenga o ila vai ai lau saunga le mu. O lau whautuanga. Au e te whaia le tūlanga. Tu pelu mal whamsinonga. O le awa inga le leskanga ka tūlor whafunga le tū. O se ngā luenga le leo le ua whai e nita ngā luenga leo ma oi ina ia tau fia I sawanga lo tupu tono lo ai. I si le vaenga ma se fia le tunu. Tantala noa tu manu vao I le sita pot kalame. A whapeo oe te le ono fo mau a o lo sawa ina oe lo to lua po o le a ingo lo to lua. A whapeo fo oe o nai whai o pepa ai o lo sawa ina oe lo to lua ma le a ingo lo to lua. Vili mtanga no? O weke whiwhi, tu lo whafunga le tunu. O fu ine I se vaenga e te maa I whapeo o I leki o ba. E sao. Wa iei vaenga o le tūla whono whemalanga ina wa e soli ina. Beita iani. E iei niso I la tū sau mal whafunga le tunu. Ua ova o la kouaso. O nolo wha iei sau wanga ma le e se vaenga fu le leo o maua I se sao lo tonga la tū te whaia I o la tū pepa kulo le whafunga le tunu. O la whautuanga ia te ui. So ta intanga luenga leo. Mua vai lu saunga le mu. O le si tangata tu lo whafunga le tunu. E si de akuru saunga le mu ko e fo I Samoa. O le pumuni ale na. O Samoa melo we tu mana va pe ngi silo. O e fo e se Samoa. Kedi. Oi. Pa wale longa lave o le tulanga fo le lo me kau tamau ainga me tau seleni. O le ale o ngā o le seleni. Pe a whai o lo se tia lo sawai. O lo lama tia lo saunga le mu. E ke moi ala tu lo whafunga le tunu. Ma upune ne ia nisi I la kou le ma kou kalango I teimi ma tu tetana noa I leo langa lo o lai titono nisi o la tu wainga. E le ngata I ulunga li I tuman vau. Ai whapenga te ngata lau tele. O lo maua. Wa I nisi o tātu wainga le me sa mo mengo ngofo ia anko ma anti mai a. Al whainga le whai e ma kua le anga whai ana whainga. Umal mo ngeru au le maka kou kalo ia ngā mai maningi. Sui a ko al por kalami. O weteno fwa. Sa ili se fisosoani. Miri marka ko ngumele uma watu tatu numera. Tatu tala no ai mo se fisosoani mo oi. Ono ne le tu la ka ku kalongo sa o ha. Mana tu. Na ye ni se la to le na fia I nei fa polunga ina malilele le ona fa ye ni se company mani se tangata. Le na ye va enga me fa na tal sanga I le malu. Se ku mai ya sa ngo se fa yo la ko a pepe malanga. Tele yo vai olo tele ia matanga luinga o tele fa la potonga I tu tono ne ia tunu e te to manga I vaenga fa pea o ke poli vaenga ia longo mtanga luinga leo mo se so sani mo e mo lu saunga limu e leo sa pisingis lo lipo ki o va pe mori o sa mo le ai o le ngaluenga na matanga luinga fe malanga immigration pa wale o la ngaluenga o le wha mauti nolo e saunga le mu. Mai te tau wafo. Lo i ere so tanga luenga leo. Ma le immigration. E ye fo I vaenga e whainga tā pā I immigration. Se so sani mtanga luenga leo. Ia wala wha tu la fonu. E ma whainga wha ilo aku. Ia o kangaka lea ya mama. Ai le ma whainga mtanga luenga leo. Wha pia ki pok sa olo le ni nangi le. E iaila wa ia te tau. E te whina winai. Lo wa mauri nei tunu e yeila wa ya tau ina ia mawhai ona wa ia whaalelei ma e fi e tono la tunu nei a wala ki ngofai pe a whai te sila fiolo o sa waina I le upu whawhai ngofia leanga o lo tupu whaapolonga o ilisi ainga ma a wek teno foi lo ko urua tulu whaafonga le tunu o ngoro fia ngofo maua e polonga sa ilisi o sosani mani tanga luenga leo mo lo saunga le mu ma le soifue ni whasaui
Ja, paptai tu mon wau. Salanga wa lam fai ule ta taimi a mulia tu le faptai te le lo sunga. Ta ua te le ta la no ile ta upulia. Wa lo tupu ia ma lo to telefoni so ta to tunu wa afia ile ola mal soifua ia mai se o sawa ine to tunu. Ainga mo le tu fa tai tele atu mon wau. Ia mo le tam ta upu ta ua tele ne vanga na fefi fa mo le a to tele sta taimi mo le si ta luo va yeso. Ia o le ato e ta talanoa ma to e sanga faa a mausali ai ia le vaenga le ina ia tu ua nei me o le sol ngatu la fona me sol sa waino ai e te tau ona saunga le mu mama le pui o tatu tanga te tono tatu wainga a fai e kisi la fia i le o le leila o vaenga le o lo fai i le fainga fa apio i lato fa mono mole ai le si solo wainga ave ai a we te fai fa polo nga ona yo tatu tangata ona o le soli tu la fono le vainga tas yo tatu numero le mo tanga nga le lo e fa so ta ye se fa le fa fosi o lo tu pour terminer o lo la matia ile soifua ma le saunga le mo ai fa le ngai o lo fa le ngai le foi meto tino tas yo limor tatu numero le mo tanga nga le lo ile o penga te fa ilangi ma se fo telefoni ini mata upu te fia lipo tia matala no ai le o se fa la bela be fa fuse o lo tasi o valu fa iba o tatu numero le e mo le so sani mo ila la banga na Samoa e le nga te vaenga o le tula fono o la wa ya tau ia mani si fo vaenga te fia man malamai au e a mau ni sila nei vai de saunga le mo o tatu walo ma fa na we mai sena o tatu tamanti na ma tu na o tona abele tatu fa mo fa mangalo la ona pefe ui se vai ngalo ona ngole tu tamari la se sini mala fa funga o manatu au tu mala fa mo nga ia e sa ngole mu tonu lo wainga o fela va se no fang a me se ne tu fa tai mo la no fa tai mo tatu por clame ne fia fisau o ni le tu tatu tu tatu mo le se fela inga mala sunga sa le si lo va yaso mo le se fela inga mala tatu tu i le as for really lo mana nei ne va yaso ia manu ia fa so ngone fia soifu aftai tu mon va mo ta por clame manu ia fol te tali o te mo te malawa ia be se fu yo ngalwenga o le nei va yaso ta te filo ia ele si lo va yaso lo mana nei fa soifu Tala solo una lima faye vaye telena tini ole alofa me we lai ua emo tu tasi mana tu alo si au kapani manu ole tai alo ua tau sani o sole na sulu le la lona so we are oela upele tofa awala vane ifangaloina imea umala wasata faya talua ila valene imasanina tumaulo famaoni yawe mausteia o ile oti ola walofa jofa te fatua momo pe ava ai tu ile la ua motu ai ona fana fai se atu mama papa solo ai te malafa matau su e mari e oceana e mafai ai una matala tala se te fiu a pele ila ua nana Watone ole se so we are oela upele tofa awala bone ifana loina bimea umala basata fai talua ila malene imasanina tumaulo famaoni yoe mause yo oile oti
Le wa tu mai le tātou taimi le wati le nei fuwanga le fiafima le tautua le radio Samoa sfulimi vitoru a maua 5 minute wa te alitu la ia Eva ma ua wha matafi atui ma le tautua ia ale sunga le li malu le malo ma le tātou podklame o oe ma le tu la fono ia pei ona masani ai ia le tautua le nei fuwanga le fiafi o le ua whatasi maiana au auna whawhiangainga mo le tātou podklame ia o le taimi o le filfilinga ia pe ona masani fo ia le latou tua ia ia fiafi o aso lulu o vai aso te tasima le tawalungai o le tatou porkalame ia pe ona masani ai le tatou tautua i le nei fo ia so lulu ia latou ia male fanga soloina o le tatou porkalame le meleu si mai fa fonga fa pongo le tatou porkalame o le taimi o le filfilinga. We lead our nation unto you, Lord. Let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude and multitude in the valley of the seashore, waiting to hear the good. Samoa, come to the Lord. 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 Mato si atu lele atu nu Yesu atu mu ilo mamalu Olo finangalo ya o mai uma Ile mala mala ma olo alofa Ilevano filfilina fatali levala Samoa
tātou a mata se te talo. Mātou whaaftei tele lo mātou atua. Praise the Lord. Thank you, Mātou Jesus. o mai le nei vaenga o le afiafi. Hallelujah. Whatau uina le nei Paul Kalame. Thank you, Jesus. O le taimi o le filifilinga. Praise God. Whaftai lau tausi, lau ao leo ia i mātou. Hallelujah. Mai se foi o lo mātou atunu o Samoa maona tangata. Praise Whaftai, God. le lofa whaalia o lau o fia o mātou mauai le nei taimi. Tai Yesu. Mātou te whaasoa e tusa o lau upu. Thank Mātou you, whaamawalalo ia te oe lolo umai lo langi a fio mai oe nganga pa ia. Fe soso ani le whatau waa o au auna. Amen. Na ia whaasoa lau upu e whaima whaamanu ianga i au tangata. Ai fo i atu le vi inga ia te oe. Whamangalo i mātou i au luma. Yes. I le suafo Yesu. Amen. Amen. Ia. Ia le atua. Sa moa le atunu pele. Nei vaenga o le pō. Fo i tātou whelo i fia. Vai se unga fo i tātou te le ito e mafuta. Ia o fuafuanga lava le ma alo fia. Ai whata alofa atu ma le nganga tumu i le whaalo alo. I le pa ia ma le mamalu tele. O sa moa lo tātou atunu u. Ia ai mai se lava i lātou o i lunga o le Paul Kalame. Amen. O le teimi o le filifilinga. Ma lore so i fua manuia. Ma lo le langi mama. Fa whelo i atu ma le anganga fa alo alo. Ia i le mamalu ma le pa ia o auto sunga i fa whiangainga. So se fata whaitau langa i le fa pito manu i atas. Yeah. Ai te tonu o tātou o tangata. O lo tātou ngalu lui. Mo le fina ngalo pa ia o lo tātou. Tua fa whelo i atu i foi. Ia isi o mātou e kalesia, Voice of Christ. Ia ile lalo langi a toa. Whia lava o maua mai eile Paul Kalama. Whaaftai lau te talo. O lo maua i pele malosi. E ala le alofa o le atua. Ia ile nei po whata alofa atu si o mātou tamata i tai. Mai se o ana au auna. Ia o lo o malanga atu ile atunu telele o Afrika. Ile tūle ia ile nuu e tau o Malawi. Ia i se tasi pito Afrika e lata i Somalia. Nea kongu o lea makaukia foi, makaukia leu lava vale o tangata. Ia olo o iai i la tau. A autou maual Paul Kalame, wha maa lole ono sai. Wha maa lole tawivi. Wha maa lo toa, wha maa lo tau. Ia alofa atu Paul Kalame. Praise God. Taimi o le filfilinga ia autou sunga le mese le tamata i tai. Ia ma whaafia inga o lo autou malanga. Maua lo autou soifua manuia. Maua le malosi. Ia i le alofa o le atua. Au le neipo ia la amata tatou Paul Kalame. Amene. Ioe, whata alofa atuai. Ia watu foi le au na le atua sunga ia ta vita. Na te amataina le tatou Paul Kalame le neiva engo le fiafi. Ia evi ia Yesu. Praise the Lord. Ia vi ia le atua le fui vaenga o le fiafi. Sa mo le toe amataria fui le Paul Kalame ma le whauina le Paul Kalame o le taimi o le fifilinga i lunga le upenga te whailangi. Ia po le leiti o se funma le lima i watolu amo. Ia vi ia le atua. Mai le nafo ia sorulu ia se ia tini taunu mai fo nei vai ngale fia fifa ftai fo le tole fo mo le ia no ta te mafuta fo i lo sunga te fenga ia mo le fa o le Paul Kalame ia ta ia ina ia ngale le mai le tua ma o se vi inga le tua ne fo fia fia le na o por soli o tanto vai ia mal mala malama i o tanto wala o le tusi ala ma o se tanto fa malo si ne fia fi o le tusi o le mo Timoteo o na mta o po fa mo Timoteo o na mta pe fa i le amatanga meni o le afu o le tusi tate amatai le afu i le tatu tal no ne fiafi o le autu o le paragrafa le tatu te tal no ne fiafi o le apopo inga ia mfai ona tu maule ngaruenga i le ngaruenga nei o le apopo inga ina ia mafai ona tu mau ma ia tu mau i le ngaruenga mai le fe mo tu silenta le la tatu fitawina awa a o lo ta utino mai ele nganga e o ese ni si ni fatu tua
i tausanga a muli. La tau te whaalongo i a nganga i whaasese. Mamata upo te moni. Amen. O le vaa iatu i le neia fiafi le amatanga o le whai upu. O le vaenga o laeta utino mai e le nganga. Amen. A o le tāua fo i o le neia fiafi ma le tala noa mai e le upu. O lo ta utino mai e le nganga. Lo winga i fōringa mai e le o ta utino mai se loko. Po o ta utino mai fo i e se isi lava le upu le neia fiafi o loo mata te tele lava i le neia fiafi le upu le atua o loo tautino mai e le anganga o le anganga le kauking o le anganga le tautino ai o le anganga o loo tautino mai fai mai le anganga i le me kupu Amen. O le wata umai e le nganga longo winga o le kaua. E ka kaua ka ko va ai ai de vaenga ma tatou mafau fau atili le. Ile vaenga le utala no mai ele nganga e o ese mai nis. Amen. Mai e o ese mai nis. O le vaenga la le utala no mai ele nganga. O tala no mai rea nganga e winga i le mea o le atupu. O le vaenga lea o le atupu. Le o tala no mai i rea nganga. Fai mai e o ese mai nisi. E o ese mai nisi mai le ainga o le atua. Pe o ese mai voi nisi mai le loko. Amen. Pe o ese mai voi nisi mai le malo. Mai le malo le atua. Fai mai na le tala tu spaia o le vaenga lea o lo tautino mai e lea nganga. Lea wakako malama i le vaenga o lo koe wha mangaku mai e lea nganga i le fiafi nei sole e ieri kangaka e resi mura. O le mana i o le mea lea pasta le uba ai le se e se mai ta ua i le fai upu. O le tala le au mai le amatanga o tautino lea nganga. Fai mai na le tautino ngā lea nganga. E o ese nisi. Ile faa tua i tausanga a muli po kaimi muli. Taimi nei o tatu iai. Leo kako iai kaimi muli o le faa solo le polka lame le atua i kaimi ngei. Lea lai fai mai. E o ese ai nisi. O le tau tinonga lea le nganga. E o ese nisi ile faa tua. O le mela le kupu, i le kaimi le ngei, e tele tātou kerisiano. Tele kerisiano, e taritonu i le atua, whaatua tua i le atua, a lolofa i le atua, a lefa mai le anganga. I aso muli. E o ese ngisi, i le faa tua. O i le arwese ari tangata. Ia, lai le faa kua. Ia, arwese mai le faa tua. O lai faa kua. Ai fai mai, e arwese. E ia le aso. E ia le aso. O le wakupu. Ia. Tele tangata sa fia. Tangata sa tau muli. Le wingo le tala, e la tau te tau le suafo Yesu. Ia. Talitonu li suafo Yesu, fia li suafo Yesu, a vea Yesu mali, ma faola. A le foi mai le nganga, e o ese angisi, ile fato tuolonga winga, e ma fainga e fa kua. E keru ese. E keru ese. E ma fainga e fai mangi e ke fa kua ile atua. Ae lewo kau kingo le nganga. I aso e ngata ai po o aso muli. E iei ka ngaka lai le whaatua tua whai mai. E o ese nisi i le whaatua. I kausanga a muri. O ka le maanga ia. Pei o se lapata inga lea mo tātou. Le wa whamanatu mai e le nganga o le li i a tātou. E ka kaunga ka kou whaetete.
e ka kau o ngā kākou makua malo losi. Ia. Mau ki ngoa. Ko ui o kākou loko le melea. Ia. A o mai kaimi ngei pa lo kākou savadia kaimi ngei o le kausanga amuri. A o mai fa o sosonga. Ia. Ma ngai ala fai upu e lua. O le mele le fai keke ai le atua. Po le nganga le kaukingo. Fai mai eo esengisi i le fatu atua. E mafua mai fai mai. Ona o le pepelo tangata. Tala pepelo. O le pepelo tangata. Tala pepelo. Sole. Pasta. Ia. Sole le vai kauro kaku ia. Ia. Sa o le kala le sikangakango whaalongo. Ia. E mea o kangakanga la ko ainga sa iei fe mer kala le kangaka. Ei. A pepelo le kangakanga le povi e pe povi. Wa. A pepelo le povi e pe le povi. Ei. A vai le fai mer kala ku spa ia. Ona e ese nisi ia o onga a. Ia. Fa me ese nisi ia nganga e fa se se. Ia. Ma o onga fa ke mongi. Ia. Me mua le sau o nganga e fa se. Lua a o onga fa ke mongi. Sole. Kasi le me ka kia le wor kaimingi. Ia. Kele ka fa se. Tele le tau fa se le upo le tua. Ma o onga fa te mon. Ia. O le sau le sa waia o onga fa ke mon. Ia. A ka ko le fa ke o le ka o le upulea. Langa o le nganga le ka kingo e le o sesi. Ia. Amen. O le atua le onga le upu. O ia le ka kingo. Foi mai i aso a muri foi mai e o ese nisi ile fatu tua i tau sanga a muri. La tau te fa longo fai. O le apat. Ia, sango. Sorry. Pe o le a foi le wa pa ia le upulea. E pe o le vaenga le o le la pata i mai ai le nganga. Ma le mafua anga fo ile ai o ese nisi. Ia. Fo mai la tau te fa longo. Ia nganga tau fa se. O longo winga e o le sile vaenga tau o le ua fa manatu mai ele. Ele nganga pa ia le nei fiafi e tātou te matalai. O le fa longo. Langa i mawhaia e lau whaalongo o na whaasese oi. Lau e whamaltala tu spaia ia whai tātou mai ana i le upu. Auanga o le whaalongo. A ia awane i na o na whaalongo. Ia. Leanga i whai mai e i ui ngā whaasese ngai oe. E oe e whaasese ngai au e au. Pe a whai e tātou tele ana i le upu. Ai na ole fa longo. Amen. Ia wale ta umai ole mafu anga lea. Longo winga ta ua telele e ta ua le ole. Ma ia sa ole vaenga te fa longo iai. Awa a sa ole vaenga te fa longo e ona le mafai lea ona maua lau fa longo ma e fa longo ia nganga tau fa se. Mama ka upo ke mongi langa le wa ka ko fa longo i le melea. O le mela le fe ko ai malau fa longo pe a vai se lau fa longo. O le fa longo ia nganga ka fa se. Mama ka upo ke mongi o nga paula le awala e fa longo ia ka ko pe a vai aru ese mai le ka ko fa longo ma le upo le. Ai o le ta ua fo le fa manatu mai pe ka kalwa de aposkolo yoangi. Mai awa tātou te fa longo ia nganga uma. A ia kako kofo po fea sa waile le nganga ai peila ole taua fo ile nei fiafi male toi fa manatu mai ole aka ke fo fo bo mo o ngate ole fa te tenga le au mai ia ole kako fa longo ia nganga fa se ole fa longo mai fu ai lua maka upu fa ke mong ia maka ukia ka minge i mo me yo maka upu fa ke mong ia wa sau i luma. Ia. Langa wale koe ngofo ki apor. Ia. Langa walaka longa kaimi. Walaka re kaimi e wha umaki a isa kangi maa ngā ruenga. Ia. Pio le kala kuspa ia whai mai wa sau ngia fo i le afi wha wawau morki a apolo malanga vaenga. O lea lae kau mawhai. E wha se sere kako wha longo. Ma au mai a oa onga wha ke mongi. Yes. Awa onga wha ke mongi la ia. Lea lai kupu lea whainga o kangaka.
tele tangata. O lo o whaina ia o onga. Whake mongi. Praise Kau God. whasea sakangi. Ia. Ole lapata inga le upo le atua Ia. mo tātou tangata o lo whafonga mai. Yes. Tātou whai tete, la tātou whaalongo, ia nganga tau whasese. Mama ka upua ke mongi. Mama ka upua ke mongi. Amen. Ioi, langa i Praise kele God. loku. Praise God. Samoa, ngi usila makua whau le lotu. Tele talitonunga ese. O i to tonu o ni usila le teimi ne le si o manga le tātou te iei. E whapena umalava atunu. Whapena umatunu te tele o le lalolangi. E kumu sai a nganga whasese mamata upua te mon. Ioi. Langa wa ele loku ke mongi. O ele loku ke mongi. O kamala ia lea mai mga e avaku kako. Se kako whaalongo ia lako whainga whasese. Ma se ia mai lako maka upu whaanganga le anga ma ke mongi. E whaavalea i o kako mawhauwhau. Ma kau mawhai e koso e se kako upi nga whai mai lea makanga le whai upu. O lo tau tino mai. Kau kingo le anga. E nganga eo esenisi. Eo esenisi ile I tausanga amuri. Tausanga amuri. La tau te whaalongo. Whaalongo ia ia nganga. nganga e whaasese. Mamata upua te mo. Keiro pastaua. Keiro ua kawa ainunga le Facebook. Ia. Amen. Ile makau kia. O ngengo kilo fo ia ilunga ile. O kasole. I'm so sad. Wale lau ka kakalo aku ile kua. Ile le ia makua. I rebuke. Ia upu laka ke whaalongono i kangaka. Ia o kangaka o sole. O tangata o lai whaifusi o kaka o lai kau kakala le upu. Ia. Le lai sa o kuspa ia le mea lea. Ia. Le whai mai ia ngangai whaasese ma maka upu a. Whai keke e kako whaalongo. Whai keke ia le whaalongo. Awal koe kia i lau ke fongi ma e whaangolongo e po lau kiwi. Amen. Ioi. E kangaka i e lungo le Facebook. Ke le ka ua akua. Yes. Au ke le maka ai. I le hea lua sa ukaimi e le mai maua sa ukaimi ke maka ai. Amen. Langa o kei loe kau whasese. Au le whai mai kuspa ia. Kau kingo le anganga. Eo ese. Whai mai. Tengo whai mai. O lo kau kingo e le anganga. Eo ese ngisi whakua. Kau sanga mo kaimi ngei. So sa moa. Waso whainga ka. Whai kekere ka kau whalongo. La pita inga fore le matu e kale sia. Amen. A e Lord por kalame ke loe ese le o onga. Awa koe ke whalongo longo ye. Amen. Awa koe maka yai. Ai sea. A le saule la poka inga. Amen. E whai keke yai. Le au whaola inga ke le siango whanga u fou. Whai keke. Loko uma sa moa. Whai keke. Ai sea. Langa whai mai eo ese ngisi le whakokua. Peke ko anga le loku. Peke whakua le kua. A ele whai keke ma e whalongo ia nganga whasese. Ma maka upo ke mongi. E uanga whasese. E uanga e rusi. Wai lale menga so o mai whai upu le lua ali. Ona ole. Pepelo. Onga o ole tangata. pepelo. Malekala pepelo. Kangaka kala pepelo. Kasi le mea. E makau. Kia le o langa o isi kangaka. Yes. O kangaka o le makua sifi o kala pepelo. Ola le pepelo. Le ki ofa markuspa ia o le kangaka e pepelo o longa kamarki a polo. Fai mai o kangaka e le kaukara sao. Fai mai o longa kamarki a polo. So a e ola lai le o langa le kaukara sao. A e ola le o langa kala pepelo. Yes. Malia laulo. O le kuspa ia nga fai mai. O oe, o lau kama, le ki a polo. Ile ka kaulang kako koe ola kalpelo. Kako fai meu kako wo ile ali. Se fa mole. So ia kako ke kalpelo. Isia. Langa kau ke kama ia sakangi. Ako ke fesidi vai o fer me o ka uma ia ile la fai kawa. Amen. Ile le fa fonga mai. Mo so kai ko er ko fai kau. Yo ange valu. Eu ka fai kawa o manga ia ngo wo fo ile sal maksaungi. Amen. Wo ia ile sa o nga ia ile mafu anganga. O ia ile kala ile mele o ko fai kawa le o mau le maku o lo kwa.
Ma fa mangaku ye sia mako auso. Ia, le la fai kau. Ia ne valu fai upe fa se fulu ma le fa. O outou nei lo outou ta mā le ti a polo. Tou te fia faia fo i mea e tu ina nau i ai lo outou ta mā. O le fasi o ti tangata ia talu le amatanga. E le tū lava ia i le upumoni. Au wae le o tonu lava ia te ia le upumoni. A tautala ia i le tala pepelo. O lana lava lea e tautala ai. Au wā o le pepelo ia. Ma le tamā o le pepelo. Fafonga. Kiria le upo le atua. Amen. Praise God. Ke mai a kaukala le kala pepelo. O langa lava le kaukala ai. Au wā o le tamā ia o le pepelo. Yes. Ai ila se se fafonga mai e ke masangi le mele o le. Ka mafonga o la utala le mele o le pepelo. O fai ka ua le maule. E iai le tangata o le matu e kale sia. O se tasi o la o fai ngā luenga. Na whaila na tala. E ieri ka ngakanga. Na tufa iai le upo o le atua. Amen. Ai whai marikala le ka ngaka lea. O ia o le ka ngaka o le wha mangu yanga. Ai whai melang wha mangu yanga. O le wha mangu yanga la yanga ia. O le pepelo. Ngā lailonga o wao iai la utala noa. Ina ua tala noa le awa o le matu e kale sia wao. Ia ta il matu lotu la sosa. Hawa ula na whaila unga. O ngā o le o la utala noa. Lau te mana ki lia i tangata. E le se wha mangu yanga le pero. Amen. E le se wha manu yanga. A le wha maritu spaia. Whai mai. A wae le o to tonu lava ia te ia le upumoni. A tautala ia i le tala pepelo. O lana lava lea e tautala ai. A wā o le pepelo ia. Ma le tamā o le pepelo. O aire ka maa le pepelo. Sa kangi. Sifi o pepelo. A whaile ke pepelo. Ali pasta. Ia, amen. Leila maria lo loko. O ila la kari o sa kangi. O le te ata o ke mafa fo ki na kuru kara kuspa ia. Ka mai o le tamā o le pepelo. A alek whabe. A oaira ki ngā le pepelo. Sa kangi fo. Sa kangi fo ia. Kau kia upo le kuato ia. Lea la ki whaafafonga mai. So lea oa onga fo le moka ko. So le langa iei tangata so le mo ia la ukala ali pasta. Yes. E iei ka ngaka wa o wiloa. Wa o makua mau ki ngoa. O le makua sifi o pepelo. Pepelo. O le tautala i le upua ese le mea. O le makua pepelo a e kaukala mai pepelo. Ia, ese le mea. Sa ua e lunga i mawhau kaua i lalo i ka mai vai pepelo ma. Amen. Pepelo. Praise God. Ai whaafonga ma le upo le atua ki whapenga. Sorry. Suilo. Ia. Kou. Ai sea. A le whai mai o ka ngaka e le o ia i le upu mongi e o le pepelo. E a lai ngai pepelo. E le se upu ia oe. Ia. E manga o mie ka kou le upu. Nga o le upu a le atua e suia ka kou olanga. E le suia e ngi ka kou loku ka kou olanga. E suia le upu le atua. O le atua le nga. Ma ka kou le whai evo ia mea. Ka kou le kausila. Sorry. E le ko ulu ka manga. Yes. Yoi. Amen. Al me pe fa solo vo le isi a inga a. A pero ka mai pero ho la kari. A fa o e ka mai le suila. Suila a fa o ka pero suila a ko pero. Amen. Ai fa mo ia kala. O le le alofa fo ile tanga tai langa fanga. Ah, soli. Ava fe. Pe a fa pe ai o le ko inga life le mo ko inga langa le ai o la diska. Ah. Amen. E o lai le o langa fa pe. Ia le o ta o mai al tu spa ia le a. Soli. O kama. Amen. Fa me o pepelo ia marca ma o pepelo. Sa ora si ko inga fai kala li se inga me marca la ko soli. Va yo pelo. O akari ia la o pepelo, o pepelo. A le kala ko be fa pelo. Ah. Amen. Le fai mai le so mai nga fai le fai pu mo. Ia. Fai mai na tau te wha longo ia nganga e wha se. Wha se mamata upo te moni. Ona. Ona o le pepelo. Ona o le pepelo
o tangata kala pepelo. Ona ole pepelo o tangata tala pepelo o e ua whaamuina o nā tau lava loto fuatia ifo i le ua mea A asa. a asa. Yo. E ango foi a kule kalanga masa ingo waka I whaalongo fai e iskangaka. Ne mai soni. Ka kala apero, ka kala le povi, per povi. Fai ke kero ka per povi. Yo, e a maa fuonga foi le kala. O le maa losi o le mele o le pelo. So le mele ngai maa losi eri. Ameni. A haru ka pelo e pelo ka ngaka ke fai koe. Pelo whaka ka ingo se kupe. E mau kingo ai, uma sa umar kupe. E sea, e maa losi le mea. Sa o le leia. Langa o le anganga. O le anganga kau whasese. O le anganga whake mongi o le pepelo. O le anganga o sākangi. O le anganga o sākangi. A le whai mai langa o le pepelo ia mai le amakanga. E le o la lava ia le upu mongi langa o ia o le pepelo mai le amakanga nga pepelo. Ia. A whai langa pepelo nga pepelo i eva makam. Le ala ukako wa o marikai mingi le ukako whape ai o le pepelo le li lea. Praise the Lord. Ioi. Whai keke la kako le au whafafonga o le kua lalo al por kalame o teimi o whirwhiringa. Kako wo ia Yesu kau ke le pelo. Ia le whikau ke whaalongo ngai vai kaimi kako wako ngua. Nga o lau ngā pepelo a. Lau ngā pepelo, lau ngā pepelo, lau ngā pepelo. Waki le inga ola lea nganga lea. Aisea. Nga kau ke fie ka uia so uma. E ala mai ale sirkai au lau pepelo lesi. Lau pepelo lesi. Waki le inga nga whaakele inga le ola o lea mea o le pepelo. Aisea. O le kako ka ua so. Wa ola le pepelo kongo le kongo. Ola le pepelo. Aisea. Se fa mole I le suafa o Yesu ka uma fai ka kokea makua falea o nganga luenga pepelo ku uma sai nganga falea o nga amen sai le pepelo I le suafa o Yesu ka lepe ese nga luenga pepelo ka ko ka ngaka o le atua kau ke o le lo kau ke lo loku ya so sa o ka se mangaia ka le longo le fai fi au ka ve kusa va varia ka ngaka isa mo ya soia alu solo le falsa. Yo. Ko como falsa ya sa. Amen. Oh le loco. Praise God. Lan mele kupu. O le ai la wapero. La wapero. Le que le fai aku ke au se pico le ai. O le upo le aku le fai mai. Au le pepelo. Yeah. Langa le fai mai. Wa afia ka ngaka ia nga o esel fa kua. O nga le pepelo tangata tala pepelo. Kau mafaila kako. Kako wola lea. Ile upu moni au kako ke ola le pepelo. Au le ola le pepelo. Amen. Fiangi mea lenga ngā. Amen. Ia sa ola kala vole ngā make ia make fa. E makea. Ele me fai anga le makea. Fa mole. Si kako wola le mea lea upu mongi. Yes. Awal mele fai mai waka ukingo ele nganga. Confess. O mele o konga ola I kako. Ola kau kingo le me mongi. Ai no le me mongi kau kingo. O le ngangi mea. Amen. Aisia. Ele ise me lilo ile tua. Tu se e peru ngai fai mal kala kuspaia. Ele ise me e lilo ile sila fanga le tua. E kakia fua me uma. Maariari. Yeah. E fiu e nganga. Ele ise me nganga. Amen. E ariaria. Yes. E ariaria. Ele aise me lilo ile atu. Ele aise me lilo. Le fai mau kau kingo. Amen. Now is the time to confess. Yes. O le kaimi o le kau kingo. Whaailoa. Whaari. Lale mea lai kei loa. Whaari. Eisia. E loa i o oi o le kangaka mongi o le atua. Whaari. Whaari. Po ai, whaari. Yeah. Po ai, whaari. Eisia. Mea ngai ka o lea mea kongu, upu mongi. Upu moni. Fe soani atu le upu a le atua. Langa lea fai mai fai upu mua, pasta. Ka kere i o ese fai upu fai mai o le kau kingo mai le anganga. Kau kingo mai le anganga. Oi le anganga. Le anganga o le atua. Kau kingo mai la fai mai. E o ese nisi. I le fa atua. I tau sanga amuri o kaimingei. Amen. O nga e wha alongo I a nganga e wha se
mamata upu a te moni. Ia. Fai upu e lua ona o le pepelo tangata tala pepelo. Oka. O le mea le tupu. Ia. E le mawhai anga le kupu. Langa o le kau kingo mai ele. Langa o le anganga le uftalai le nei fiafi. Amen. E le mawhai a lava la ona le tupu. Walanga le ukako whaalongolongo i po whaftai fo i le tua. Ona o le anga le lei mai o le tua malana whaasoa mai. Kai le upu. Whaftai le upu pasta. Ia. O le ukako whaalongolongo. O le ufa mai. O le utau tino. O le utau tino. O le utau tino le solo le tamano. Le la ukako whaalongolongo i le upu le nei po. O lo tau tino mai e le anganga o ese mai nisi o le mele kupu. O lo tau tino mai e le anganga o ese nisi i le whaatutua. Tausanga. I tausanga amuri. Pe ase se le mea i whaalongo i ka. Nono win. Whaaftai o le mau harka kua mungo. Ia. O le i le vango. Pei fo ngei o le poro kalame. O le taimi o le. Le ai mau o le vango i whai ai le. Mau o le vango. Whai e le whitwhiringa. Kai mi ale fai. A o le wala au mai le atua le soifua ma le. A o le ia fio mai fo i le. Ia. Le wha masingo a mio kong. Le wha masino a mio tonu. Yes. A o le tā ua lea wālanga le wakako whaalongolongo. E re pepero le upu. O le talawo i altu spa ia. O le atua le o si tangata e. E pepelo. E pepelo ai. O si atari i fo o si tangata e. Salamo. E salamo ai. A le la o tātou whaalongolongo mai. O a popo inga ia tū mau i le. Ngaruenga. Awela ia tātou wale. Ole whaamalosi fo i le ma le loko fo i le aposkolo Paulo le ngaruenga. Ia mawhai o ngā kūkū mau. I le ngaruenga i whatutua. Pea wha mai le aposkolo Paulo le kusile suma lima kolito. Whai mai le au pele. Ia outou tutu mau ma le le whaanga etia. Ia alualu. Ia alualu lo tau whaamalosi i le ngaruenga le li. Ina ua outou i loa. E leo se mea whaalea o ngā. Amen. Po le ala le whai mai ua e lewa i te tono na ngā luenga. Po le ale pe whai mai ua e lewa i ko kongo na ngā luenga ai a whai e se sele me te whaalongo ai. A whai ngai ke fia ke whaalongo ai kala whaasale mausau. Ma le pepelo le nei o langa maka ngaka kala pepelo. Le nka whai kafu e poe lua. E ke awane ingalo i ati oi. E iare kai me ke riu wai ma le atu. Ia iar kai me ke sai asia la lu wingal fam talang ale fa ma ngi bol nei langa le o tau tino mai le nganga le o tau tino mai le nganga ia le aso ese mai ni si mal fa tu tu tau sanga muli la tu te fa longo ia nganga fa se mamata upu o te moni ona olea onga ole pepelo tangata tala pepelo amen le lo fa le tua le waka ko falon vai ele lilo se me le ku ele nga afo ele ku se me tasia vai fa fta ile tu le na onga le tu maro kala kuspa ia na ole la vai tu mau se io ile ngatanga fa olen e fa olen le la popo i mai lenga le a popo i mai le nga pe ke fa olen nga be ka ko ke fa olen nga pe fa nge ka ko fit feeling fa nge la fit feeling ai a fa ye ke le e ke le ku mau pion ka ko falong le ka kingo mai le nga le tu mau e ia le so ke e ke fa ko fa mai wa le si meli pasta o manku o le sau amen ne fesili tangata va piola ele me ka o le fa o la inga ka so o le o li la le me ka o le fa o la inga amen o le fa o la inga o lo wola ile o langa fo fe mai paulo o se ua yake riso. Ua fou. O le tangata fou. O le tangata fou. Whauta uma vai me tuai u whawhawina. O le tangata fou. Ia, e mea uma. O le mena ngā ka o le whaola inga. Ua e maua ke riso. Ngā o ke risoa. E fou e kako. Ia. E le ailo ke riso ma kako. Ai. Ua kako le e fou foi. Amen. Nenga ringa ko vai o langa o tangata e vivi inga ile atua ai a kai au ese le o langa o lat. Amen. Esia, ele o ya ke riso. Manga o mia le mau o ke riso. Mau o ke riso. Ia. Mo foi mai lea. O se ua ya ke riso. Ole tangata fou. Ola ke riso. Bali toi whanau. Whanau. Tala voi dea Yesu na whai ani ko te.
Amen. E nga laku Yesu e fa laku Nikodemo e fa ia Yesu e ka waku ka u ia Yesu me na va ai ma Yesu se nga usawa ka waku ia ke ole ma ka ki o va venga o kilo ia nga e fa ia a fa me Nikodemo ke lo ele ma fa Yesu singa fa me ia nga e fa ia le nga o ai o e fa ia pe a fa ia le ai le ku ma oi ai fa mai kala Yesu a ele to e fa na ai lo ku ko maro ai lo le mo lo va bene le lo ku le ma ma fa fu le ma fa Yesu e fa ya tu Yesu ya Nicodemo fa mai Nicodemo e fa a pe fe fa ki ngonga me la fa ko fa nga u fo you have to repent rebirth e ka kau o nga koe fa na kala le Yesu o lona winga o la ka ko fit ka fo dia ma fa nga ro e ma fa nga ro ai le i fa nga u fo winga le winga tala e lo ya Nicodemo me mo ka malo e a ku la fongo le roku o ko lunga ku langa lua o le MP ka malo o fai pule sorry o fai pule o ka mo lunga o malo ku langa nga lua ke kelele fe lua i mo ko inga le amen e a o le ka le sia forsa yo e ngofor sa fa inga le au Santerini ka o Santerini o ka maulu lunga o le ka le sia aka mamai ya o ha o le kula fongo le roku ai le i o lai ka maro ale ko yaru ya Yesu foi mai skanga fa mo lunga o ngiko ke mo ngal le po si re ya se me la ka susu e ai fo pe ai se anga le po pa o le ka o le kala ngalu ya Yesu amen o le kaimi ide ke le fa misi ngo ya o le kaimi ngalu ka malo ali pas pa o mesi la walu avai le ka o la ngalu angale alu ele fa mai Yesu ko fa nga ai ngale mala malama ese ma ngai o tala so ni mala avai le lofo ke lo Nicodemo ya Yesu ali pas ke minga ave le tino Yesu la ave tunga mau o Nicodemo nga feso soangi kamale o simonga le nga ave Yesu Nicodemo asia amen o muli no nga loko ya Yesu pil kala vole le Yesu foi mai ai fia muli mai ke au o ko usu ska yo ya oi ai amolo sa kaulo muli mai o fa fi kauri la le kupu ya kako e kau ke ole loko e kau ke musu e amo sa kaulo praise God amo sa kaulo muli ai manga o ya Yesu e fo woi o Yesu e fo woi ya amen makangale o langa sa wola i fo ya ili se o langa makangofi makanga ke le fe ko ili se mela ka ko fo pawala upu fa fe kai le tua nga o maua ke riso suia le o langa mai le matanga ile matangofi mai le anga ile le lei asia ele o unga suia o Yesu nga o manga o ia o manga yo ponge ile ko fa fonga mai o le po o manga o ia Yesu o maka upule fe mai o le apopo inga ku mau praise God o ela wa e ola ya Yesu ku mau ya Yesu ku mau ya Yesu ke lo fa ku mau le lo e ai lo fa ku mau le li o Yesu langa o Yesu ka ke ola ai fa fe kai le loku ko fa fonga fa fe tai le lotu ka ua leo le loku ole o lo walu ye maua se me ke fero sipi ai mai si o uso mo ko fa finge o kama o kinga maua le mafukanga amen me ka o le mafukanga e maua le loku a fa ye le isa o loku I'm sorry e ka kaunga e alu se loku amen aisia e ka kaunga ye se mafukanga ke mafukai e maua le fa mafanga inga yes ai lo le kala kuspa ia le fai mai ia au le lafo ina le fa poto ina o itato awae fai mai ia e fa kupu le lofa amen mai pio manga kois o le winga le upunga manga kois o manga kois ele fio ngilo mai ia se ki algo fungo fali sa o ya lo ka lo fa ke ki ile ma se lo ko sa o
Ya kiringa le anga lo loko lo ngofo fale ki al ki vi al wa ele MSC e kango. Fa nga. Ngo kulo ka kala o makulo ko le anga pa ia ai ko fa ai ko esel me le. Ku mo fale. Amen. Praise God. Ni Jesus sa fe wa leva ke ko loko. Na sale ngi ko ya. Ko ya le loko ya le e fellowship mai si oso. Amen. Fellowship mo kama makinga o le manga ia yo le melo le alu le loko. Kung fa may ngisi sila ngayon fay kakala si fay kala ka kay fay kala. Ay alwa er ka nga kay fia e mga or swinga male lofo le kuwa ke mawa. Fa masingol ka fa masingol. Fa masingol ka fa masingol nga o me nga ku kupula lo lang ile ka ko ke olay. Ka fa le nga yer ka ka fa le nga ka fa le nga. Loko le nga ka nga loko le nga. Muy ka nga ka muy. Ha o er ka nga ka loko mama. Wow. Fa mai kala le kuwa ku si fadi. Praise God. La kapungi le kusi. O le akapungi le kusi fa mai le kua. O ele elea. Ele elea pia. Amen. Wa. Acha. Yes. La lau fua mar ke ngese o le fari. Fia kusi or kusi pa ia nga kusi mai ele kua au mai kala mai a onga a mai faka oko Yesu ya o ai so fua fa le nganga. Amen. Ale la kapungi le kusi o fari nga fa mai le kua. O ele elea. Ele elea pia. Ai koe fai mai langa sa ngonga. O ele a miokong. A miokong. O ele mama. Mama pia. O ke popole le. O ke popole le. I le kangaka. Halu loku. Amen. Ai la koe vai kangaka le langa pula. O ke vai ai vai le kua. A kong foi ke fa pia mai. O ai la o kilo ye. Se kilo yai. Amen. Yoi. Ai vea kura ke mai ke yai. Sao ai lo vao. Pas. Sorry, langa o vao lo. O lo ke. A fa kilo mo ska ka ma ko. Fa mo ngir kala le fa ya. Praise God. O lo ke vao. O le makua ma ainga ia ma vao. Fa mai la kala vao nga wa. La vao sa va I ma ko kala ngo fa ma ko kari. E mai jole ko va ai ai. Tau le pasi o le va ai o I mut fangua. Oso ku le pasi e ku uma ko I o la alu le va mut. Waku le pasi nga mangongo afe ku uma ko. Aka va ai mai a ka ngakale ke le o kenge fa mai. Woi vai a vau. Ke ia kari e va pe ai le fia va o la ko fa. Nga ni li wo kwa vau. Ko ke o mangongo. Vai. Kau fai me la wa ngare pasia. Mai vau ia ke lo I mangongo. Ai vai mo ka le fia feeling I. Ioi, se ka ko vai le langi. Ka ko vai le langi la ia le atua. Praise God. Ka ko ese ia mai ngai mea ka ko ke va o ai. Ko ki sau Yesu. Ia. Kai mer ke o ka ko olanga. Fa manga ia o ka ko loko. Amen. Ave ese ia loko leanga. Ia. Ave ese pepelo, ave ese ka faleanga, ave ese me uma ele anga ka ngaka I fafo. Mar ka ngaka farkingo. Ia. Tusio kalatia lima ngai lau ngai le aposkolo. Ia. Le lisio le olanga farkingo. Ola se fo inga luenga al tino. Oi loa. Ele kau fai loa boi loa. Ele kau fai loa ngai ko ke sila fia. Amen. Ka ko ese ye ngame. Ia. Asia. Ma wol fa fangi pe ka ko fa le nganga. Praise God. A ngofo Yesu ka ko loko. Sole. Amen. E ke fusia le si e mongi la fusi. O lo uso. O lo kama. O lo kinga. Iyo. Nang le kala ale akuanga fai a kaino. Lo ka oko le anga sala le fai toa. Ia. E wai mai longa manga o ia ke oe. Ia. Kaino a o oe e ke pule ai. Sa moa male au whaafonga e le pule se anga sala ia kākou e pule ai kākou. Ia. Mo ia kākou le atua. Mo ia kākou le pule mai le atua. Fai mai Yesu o ke kuinga aku le pule ia te o tou e soli ngata ma akarava ma le maa losi o le fidi. Ia. Le pule le ia kākou. Mai e Yesu. Kau ke soli wha lea o nganga luenga ngai. Amen. Nganga luenga le kingo. Ke wa aila a kākou solia ma avese. Ia. Kuri sa kangi. Yes. Soli.
Ma ia le pesenga turi satani. Ko fa sa loto tātou. Pese la maka kukuria. Amen. Sua fo Yesu. Ke le foi ka ngaka, o la e whakaunga sakang. Yeah. Hau mai mua mai fori ngai poa, o yeisi ngā ruanga le anga sakang ia ke oe. Leo ke whai aku ia ke oe le sua fo Yesu. Yeah. O ke kari kongu le malosi o le mana o le sua fo Yesu. Whaale au ngai ngā ruanga sakang ia oe. Yeah. Amen. Whao ngalo wola mo le li. Pastor. Malo, vi Yesu. O le tā upua le nei po. Ia. Ia tū mau. Kū mau. Ia tū mau. Na o le lawa i whaolaina e. Na o le lawa i tū mau e whaolaina. E mwhai anka ko whaolaina. Ai a whai e whelua ngia lo tātou o langa. Au nama lo tātou nau nau. I le atua. Amen. E taunu uara le upura. E te aru e sea. Ke re ku mau. Ai o le tāua le langa le uwhetalai le nganga ne fiafi. O lo tau tino mai le nganga e o ese nisi whatu tui tau sanga muri la tau te whalongo. Ia nganga. A le tāua le po sui le nganga ki whalongo. Ia. Au kako ki whalongo ia nganga uma i mai kako ia kako tofo. Po fele me sa wile nganga. Na markala kuspai o nganga uma o e tau tino tau fio mai ke risol tino. Mai le kala le is from God. O la kouia mai le atu. A oe u mai le tau tino. Fa mai le tala tu spaia. O la koula o ani tike riso. Al taua na le upole to nei po ia sa o le me tātou te whalongo ai. Amen. Ka ko whalongo longo o le mana o nga fo i le au le aposkolo o paulo. Ia Timoteo toi whaamanatu ia. Denga ungo ka ingo le aposkolo. Ia tu mau. E mai fu suma le rua. Awale ino se tasi lo. Ilo tau le lea. Ai a whai o e Timoteo ma wha wao. Ma wha wao ye o wha tuatue le upu. I le upu. Ma le amio. Ma le alofa. Ma le loto. Ma le wha tuatua. Ma le ngao ia. Amen. Fa ma le tala o le tusialea. Mai awaere i fo ina mai e le atua le nganga. E mata uai. A o le nganga e mafau tonu ai. A o le nganga e wha manosi ai. Ma le nganga e poko ai. O le tā ua lea. Langa leo tau tino mai le nganga ni po sa mo. Po le ala ngoa e a whai. O leo kako wha alonga e a whai anga ke fia ke wha alonga longa. Oi mea ngai ke masangi ai. Ia le ua ungani mai lupu. Ma le tala le tusi a Roma whai mai e a whai. A whai e ti tau tino rongutu. I le ali i o Yesu. Matali tonu lo loto. Matali tonu lo loto na toi whaatuina mai ele atua Yesu ke riso nei le oti. Mai lo tala le tusi pa i e whaolai nei oe. Whaolai nei a. E whaolai ngai ka kou. Fa mai leanga o le loto e tali tonu ai. E o mai ai le ami o tonu. O le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ono. Amen. E tā ua nā le upole e tua mo tātou le fiafi. Ia, ai e whaamanu e tele le tua, sa moa le ne fiafi, o le tātou porkalame fo ina nei pō, pastor. Mawhitai fo i lau songa, mo le tātou mta upu nei pō, ia ma le tātou mawhitanga ma le atunu. Ia, sa moa i e whaamanu e tele le tua i tō whanga o le nei pō. Ia, la whai u tātou porkalame ne fiafi se tātou te talo. Ia, na tātou malolo i fo i le nei pō, mo le vi ingo le tua. Mātou te whaafo i lava i ate oe le atua lau lava vi inga i leo noa. Mātou whaafta i atu le atua ona o lau upu i lo wao o mai. Mātou tali tonu le atua i le alofa ma le wha maoni ma le anga le lei o lau fio. Tele mana o mātou te o se oli. O lau fina ngalo ia mātou maua uma lau wha o la tanga ma le manuia wa uma na e polo misi ma ia i mātou. O lo mātou whaatalitari atu iai ma le ono sai. Le atua whaaftai lau upu whaaftai nganga i lo whaonga ina. O lo male i loa se mea le ie. E awala i lo fina ngalo lenga o i lava na eftalai o le poto i lalo nei o le vale luma o lau fio. E te whaonga ina fo i tama vale whaama ina i mea poto le lalo langi. Tālo lo mātou tua whaaftai fo i atu i ati o lo vi inga. Wālanga i te tau lava mauno mea i ati o le vi inga. E te ono mea lava le ie i lo lava vi inga. E tu mau lava le whaatau wa al tangata. O i
ma o ia o na lea nga tu maulu ma whatau wa ai fo ilawa ia te oilo lawa vi inga e leo noa whamulia seo mātua tunu nai mātua mātua mai se lo le tunu au na mwhalitua lea tua le nei fia whamulia fo i tō whanga alo whangia le ie la se taimi lo mātua le nei pōwha le atu ua le no fo ianga le lei lunga wala taunu fo ia inga fo iatu ia te oilo lawa vi inga Yesu tālo lo mātou tua nei pō whamulia fo i fōwhanga o tutoe o aso fo i tutoe nei vai aso i fi au mga luenga ia mai se fo lo mātou tutofi matiute mai se fo i nai whanau ia o whamulia fo i le tio lo mātou tua mulia fo i leusa ia sau ngalua nei pō le fo i se taimo la whama eina le tiute ianga le lei oi le tua whapena fo i atu la inga fo i roi mala inga fo i atu oilo vinga toi manao whamangalo ni o mātou se o ani o mātou leanga mani o mātou whale tonu whamangalo i mātou nefiafi ona o lo swafa Yesu mātou ole mwala autu ai amene amene ia o tātou por kalame nasa mo nefiafi ka kongwa sifuru Yesu tātou por kalame nefiafi ia talo de li fo na va yaso ia tātou toi mau fo se felo inga ia mo le fa wino nei por kalame o le taimi o le filflinga alo fa ia le tua to fanga o le nei po ia anga le nei fo ia tu so fo me le ola ia de aso taiao ia mau mana malama fo e fo ilava i le tua lona lava vi inga ia familia tele sa mo nei po ia so tofa ia mo so fo ia real po ia real po ia tatala lau whaalo ia matala whai totoa olo uloto sauni e talia le pai mai o lau soy puana ola e paia e ai le mana le watu la male tanto taimi le wati le walua minute o tele tulas fulu ia mai manatu le tawalunga le nao le tanto por klame le nia fiafi ia mai ana au na fa fianga vi ia le lofo le tua ia u whapenaona whatenuina malmanuia le tātou por kalame mai se o le upu whawina mai ana au na e whapenaona so swani mo tātou mo le whamaino whi au manganuenga o le neiva yaso ia anula ima teule a fionga le tua le loto mo lo mawhau ia whapenaona so swani mo tātou ngā leile tua le toe anga ia tua na iana au na whawhiangai ngai mo tamalawa pui ma le vea i lungo le awalo le awia ia mo foi lea o se feilo inga mo falitua mesio nei ainga ia ma fa tai foi ia ila tona fa tasi mai le tanto por clame ma le tanto tua nei afia fianga leile tua i malolonga a mesio le lausu fi amunwenga o le aso tai ao fa mangalo foi se fa matalanga o le tau tamali tau ia nei falo le tua fa mangalo mai le tua au na sau si fano seu fa soi foi a